tali maata ua le vai le ngata ai tele. Au le vai whaalele le mali e toa. E tu lima ina ne inga apele a whaile ala o le vavau. Whapena la ngona ili ne iaso pa ia o le atua. I le fola ina ma le tu talinga ina o le afionga pa ia ne atua. E ana au na tofi so se fata ta puai. Wa le wha maarusi o le soifua wha le wha tua o le au kerusiano. Malo le whai o le whaiva. Wha malo fo i le mamalo le atunu o le tapuai. Ma le tauatai. E use manuiti. Ai le mate whaatavili. Le tato po kalame masani, le asofa, masino setema, lua afe lua talo fa flava. Motsa movi ingo le atua mana unanga masani, tu sawatu pidu wili sini au setaluinga. Maadua maliko fa moi wa fata simale tolu, vanu te simale o. Le unanga lo tautua ina si tato tofi fa pelepele o Samoa. Fitu aso le vai aso lua se fulu fai tu la. Te mai moa mai ai talo mea tupu le atupu tau tupu mai Samoa. Au vi ingo le atua soifua i peana langina le telo au fai pese. Mai Samoa New Zealand ma Australia. Fata alo fatuai au ona tofia le atua. Iso se fata tapuai. La wafionga pātele mākosi. Pātele pa io le itu ai ngasa umalava. Fatalo fatu ile fionga i tamaita isa sista akenese faleono mai se le mawalungo le Ekalesia Katoliko. Whawhiangai fatalo whawhiangai ngol Mount Samoa vi ingo le atua sunga ia Reverend Esau le anama le whalitua ia upulasi. Fionga il seo le Ekalesia Metisi lau sunga le tausimtanga luenga Liverpoolu. Reverend Whanguto malatai mal Prestino le auso Felfania Kasalau Tele. Sunga i tau simtanga luenga mawhalitua, mai se le mawalungo le Ekalesia Metisi. Sunga le toe ina, taitaio le Ekalesia Metisi Samoa so whaatasi, Reverend Sione tau leota ma le mawalungo le Ekalesia Metotisi Samoa so whaatasi. Reverend Whaungomo Poleka ma le whalitua, ia nātia. Whatalo whaito ino le Ekalesia e whakasa ma o lātou whalitua, sungai whawhiangai ngam whalitua i maise le mawalunga o le Ekalesia e whakasa. Talo whaisunga le whawhiangai ngā li to ina ia tele ma le whalitua ia mātau aina tau sanga. Ma lor soifua manuia i au auna whalitua le Ekalesia AOG i le itu pālangi ma le itu Samoa maise le mawalunga le Ekalesia. Whatalo whatu i lau sunga pasta visita whilawai a mosa ma le whalitua ia vai. Fatalo foto ino le Ekalesia Samaria ngalile, pasta matai a mika matai a, fatalo fa le Ekalesia sofitu, le tu palangi Samoa, fatalo fafo ia pasta solinga solofa, ma le faletua ia faavai, fatalo fafo ili, ia pasta sangale tuila epa ma le faletua, ia fai upu o le Ekalesia AOG, ia me se fo ile, Ekalesia au pa ia o aso e ngata ai, mori maua Iova, Emanuelu, Ekalesia so whaatasi kanana fo, o a uma Ekalesia o ala tuai tapua inga Samoa ili atua, nganga whaalualo i whaafeiloa ia tō sunga, mana i o tō whalitua. Whaatalo whalisofa inga ta mama tina malolo, man malo, Reverend Tabita Roma mali whalitua ia tailua Roma, Reverend Sava Iloto mali whalitua ia Peris Eloto, Pasta Pali ina mulau uru sama oso, whapea fotina malolo man malo ia pevita otua, mawasi aso whaumui longo tae au muripola, whaleo manu Sava Inaya, whatalo whafo ile sunga ia Pasta Loli, Pasta Tau Loli ia whapea fo i malwhalitua ia Alieta, whatalo wha ie olo ile au sina si o tato watunu, ie olo tapta po ia whaiva o le atunu, malo le soifua manuia malo fo i tapuai. Whatalo whai e olo maftia pia i ngase o tino. Tau mia pia i whalaefu ma le apulpulsi o tō whanga. Ia vea ia musika o ne ia la leo si whaafifia loto ia te o tō. Ave ese ai nisi ti ngao le tino o lo whianga iai. Whatalo whai se tato watunu upele o Samoa. Lo iai a inga wo mai masani. La wafionga leo mamalo se tato malo.
Lau fionga tui male li whano vale toa soa lau vile lua ma lo masiofo. Whatalo fo ilpa i o ainga matama o tama ma ainga. Leu so ngā pule mtumua i tu au ma la taua inga li tai ma le va au fonti. Tapua inga sa tātou motu mai sa i a sua ma le vai whanua. Fōma ai tūlangi sa ole msale au mua ma lau ni unsai lua. La fio whaatui to o fale ula la au namtas. Ma upu ia te ole motsa. Talo falava. O e mal tu la fono, la wafio ngari sa o le o ta sua tele tu fele. Ia whapea fo il faltua ia sua Vivian tu fele. Manuia fo i whai ngā malolonga i California i Amerika. Ia malo fo i le. Whatalo fa i supporters ma le HRBB. Ia whaatai fo i le langolango malo si le tato por kalamenei. Ia whapea fo i whatalo fa whaaloalo i lau fionga. Professor Dr. Afualo Luanga Lau Wood Salele. Ia whapea fo i le whaletua. Ma le mamalu tupu mai o le atunu lo tautua ina le vaenga whai. Ia. Mai se fo i o le mai moa mai lunga o penga te whailangi le mamalu le atunu. Whaftai fo i fifi e vea nei po kalame ma wata wha solo. Manuia fo i le au mawai nge atunu. Ona o sa ili ngā manuia mo a inga. Fionga i le uso ali i malana tāpua inga. Lau sunga tui le epa whai ai ma le whalitua i a maunga mū. Te alo rūtena ma le whalitua i a ana rosa wha amosu whaliono. Tina matua i atu i maseve a pulu wa ai sola. Tāla i tole a foa. Pea fo ia. Ta mamatua i a mana i a ena. Whale wha whaliono fui mono a leti wha mausili ma le whalitua. Ka votoa ma Lucia. A whamasanga lau whili ta whinga tau vau ma le whalitua i au lai tai. Se mi masera nantun. Mai tō vi Filemoni pea fo ili. Sunga ia Felice se ni o tau tolo ma le whalitua ma le nofua halo. Fionga ia lau whili a rona whai ngafa ma le whalitua ma le nofua halo. Alofi popa o le patu ma le whalitua i a Viena. Se umanu matamua whaalia ma le tausi i a Jacinta. Ta mamatua i a Pelasio ili whaso o tau. Ma le whalitua i a matau. Saipele kome saipele ma le whalitua i a anofari saipele. A le sio muripola alo isi kori leota. Whaaseu kava whaaseu ma le whalitua. Tina matua i a telesia se kolatika. Olo manu usini ma le whalitua. Miti Edwards. Ailini Tipa Ropeti. Neta Laufili. William Siliva ma le whalitua i a suenga. Au lele matapula. Pea fo i pae le i le maali e toa tolu e Sarah. Trish le musuma ulu lelei. Leota whaatalo whafoi. Ia wharitanoa i Farani Swan. Mal whalitua ia whia o Taita Swan. Ia o nei la vahai whaafsanga i mal TV. Whapea fo i whitalenga ia mati malanga o ma. Ia tamamatua ia whanaea upo le vavawai i. Mal whalitua ia whaamaluai i. Whalitua ia so vale whaalava au manino fua halo. Maria Akiau, ma loso i fua manuia. Whapea fo i whaatili matulino si a moa. Whatia lofa povi, ma le whalitua ia se iuli whale ula. Whatia lofa Poloma Branch. Pule lea lofi, whafangu lea la misa. Whaafitai lava whafangu. Pea fo i Paula Peng, Solomona. Sunga yavu i Nicola Wofo, ma le whalitua ia Moli. Alo Moli, pea fo i sa ilivao, ma le whalitua ia Prestene. Malama le atinganga mate ai pua lau whaavela. Ma alo langi a yang. Tui whaasina la unu na ile baotele wepi. Pitone, manuali ia sofa. Vai vase Stefano, tau vo Rivo. Tau vo Ezekia. I whaapea fo i ta titimoki siota. Whaiva ainga le ana. Futi Ioane Mikaele. Pale pa muripola le whawaitu misa nanai. Ma fo e whapea fo i sidia la eima. Whalitua ia le Lovi Burgess. Papali tele tango. Tina matua ia siriua vaasila. Katrina male ainga. Au apa au eti. Tupola la faele. Masieni se loti ese. Papa wali i Paulo Ioane. Malfalitua ia akenese. Faatili matulino si a moa. Le uso ia moa fiti ufi finau. Rebecca Sielave. Taitu unga ma Maria S. Julia Moli. Pia foi la fiunga ia Manusina Bert Joseph. RJS. Fono i moana pele sauma. Le
uso ia Filipina tau ili tiso ma le ainga siatanga ia ma le tausi whapea fo'i lori ma le ainga na mula ulu e sera ma le tausi ma alona ma se lesa ia feta loreta tuinga mala ma le ainga li pea fo'i moe ma lota ni elu tito ma le falitua io na atoa i leo whainumera moe ma lo nei a satama ia whapea fo'i tuala Maria pa Playclock whaatiri tamausu pātolo ma le falitua ia Matalena te vita Isaia Pon tolo ngata a mata whawhai Samuelu a vito ma le falitua tau ia Ileati Henry Autanga Maia to alima pope whapea fo'i le fionga ia whai ainoa pope whai ngafa misikei eneliko Isaia Paul Penny Mayaneta Motunuu Yerome Mose ma Yerome Mose Kirisome ma le falitua ia whiangai alo whiangai pea fo'i lo fiposi a moa peilua ia ma le tausi ia Rosita tau au pepe Iosefo se tema ma koleti se tema pepe si itia epa se umalo fereti funga afa Mala'u Brown to e sulusulu ngau ngā tau mati elive ma le falitua ia whaaumu Malutoto Matangi, Critel Matangi, Ross Tuile Tufunga, pia fo itoa Niko, Florina, Siau Maniko. Matautia sa ngala a pelu siaso, malfalitua ia Celestina, Makati Ilesa, Ala Kurumatunka, a Fano Cheika, Tiosa Faatonu ni umata, si tangata ulungia, Tamase ungongo sepi, Masoes Misa, pia fo ilo lane, ma whaoli masoe to o a mātaio ma le ainga, tafinga fui maono ma le whalitua ia Diane, pia fo ia Lilo Fotua Manu, ma le whalitua ia Baby Fretten, na nai whau muina le ana tukufia, e whapia fo i whalitua la le ia Moananu, Pasia, ma le malu fia ngainga, poe mai, ma lo lava le soifua manuia. Mai se tapo inga le Ekalesia Katoliko sa moe ruti hia le whaangaloina, talainga le whalifitu li o vori tufunga, ma le tausia nātia. Liuniunga tātou whali taulangi Robeti Stewart o le afoa, ma le tausia lo minga. Talainga ia ono fia maana ia na uma, ma le fionga ia sula Daisy, ma le nofua alo, le aula vikali, ma le tausia lua wha. Lau sunga whale ali ia nau ai ono, pea fo ia suelu ma le whalitua ia silia, ma loso i fua manuia i lau fionga le sao, tau manu pepe sopo, ta fia mali i tonga tuki, ma le whalitua ia peka paka tonga tuki, ia o tātou whata alofa nā, mai se i lato uma, o e olo mafuta mai, wale o tā ua tau suafa, ia ngang whaaloalo i whawhiloa ia te o tau, ia mes fo i lato o e olo whai nei po kalame, ma o lato fili, ma ua pea loto leanga ma loti ngā nei por kalame le siang sala ia i le suafa man malo Yesu Keriso fata alofa moto uma talo sia ia le ia sa tafi sia ai loto palpala ma loto elelea ia ai sa ngai tonu ai o lo fina ngalo ia le lua maftanga ma le atua soifua o le peselea o saunia ele insinia tato te feiloa i fa alo ai nei tu la le fiafi tal tonu sa o tō maua se a sa tama u malava o sa moa o e o lo whaafonga mai ile nei tū lau le fiafi. See
Lua sifuru le ono minute ua te ai nei le itu la. E ono isini au se talia. Le vi ingo le atua soifua o lo walofa ua sili lama lea mai i le au faipese le ola toi fuata ina i Samoa pe ono to sila ma mai mo mai e moni mfa maoni upo le pese le ai lava se sia lofa e tu sama le lofa o tamai le langi i ate i tato ona na whanau le atota nunga mato ape o fōlinga whaatai whaawhiroa i whaaloa no mai ia le maota asuelu whapea asuami seve sina sieni se loti ese whapea fo ia sianava te vita kioa sianava whaatai fo i whaawhiroa i whaaloa no mai pea fo ia nunu whaasina ke pawa asu ia atonu ai ua umana wha mau popo tau tu si lulu nunu. Ia malo la mane on sai miti Edwards. Ia malo malanga manuia. Pea fo ia so fai malo atanoa, malo Sandra. Ia pea fo ia talainga ia lofipo, sia moa, sineva, peilua. Ia mafuta mai whaftai lava. Pea fo Melania White, whaftai Filipina Tiso, whaftai Tele lava. Pea fo Olis Tower. Lafu fola saitu ia whapea fo ia le whamalo si mai fo ia anunu ia whaaftai tele vitoa soani mai elitau whaaftai mo whaamanuianga lai mila whaaftai tele whapea fo i maiko fuatau whaaftai tele Angela Masoe pea fo i seu malo fereti funga whaaftai fo i whaamanuia mai Orlando toa mataio pea fo ia Taya Metevini, ia vi ele atua malo pleseuma, Paulo Ioane, whaaftai, Tuala Maria, pia fo ia ta sesua, ia whaaftai tele. Whamanuia ta sesua, whamanuia atu le sao, tama isi o tau atunuu, alofa atu ile ia i nei lo ne pango, io whamanuianga mai pango, ta sesua mo tama uma o Australia whapea fo i New Zealand tio lui whaaftai whapea fo i whaumu elive ia ta isi ahem whaaftai whaafeiloa ai mai fo i Ioane Centuri ia vi ia lea tua tuli pātea whapea fo i whaalua keola ia o whaaftai lava li tusi mai tai fo i moto whaamanianga tato pokalame ia vi ia le atua i nene tu la o le fiafi ia ua whaapupuu ia tatou ua whaatuai ona amata tatou pokalame whatua wanoa mai le fionga le taisili ia i le tau le ono nea le ala ua fio atu fo i le fionga ta pau whaasine ia to le afuae mai toi ina ua umai fo i ia na fontanga pe ona iai ia ua fo i tatou maftanga nei tu la o le fiafi lungo o tatou wala ata me le fa malulu tua i fo i pa anga uma mo Samoa vi ingo le atua ia to tani nga tatou pokalame ia tala atu na ia ai mai se pese na mo le atua i fa manuianga mo le asasata mai tama malava o New Zealand Australia ile nei fo i aso Taltonu sa o tō maua se a safia mai le atua tele me alofa na o tō maua ile ne iato mai ia mai se vi ingo le atua.
Toe lua sifulu male. Ono minute ona tale o le itu lai fitu sini au se talia le vi ingo le atua soifua na o tau whaafonga mai ai. Langina ile au whaipese e whakasa mai funga leipe o na o tau sila sila mai ai. Mo le wha malo mal whaaftai le aso ana po ana po pe o na whianga iai foi ia le maut sa movi ingo le atua mana paanga. Ia mai me se foi ia nei tau a inga o le fionga i tai sili le sunga ia tuila epa. Ia whapea foi ia ne supporta le HRPP pe na iai le po na po lango ina le tātou wha moe wa le tātou awa whaatupu awa whaatali i le fionga foi i tai sili malana whainga malanga e wia ina ese le whainga malanga na malanga mai ai ia ona o seminar foi wha le lotu pe ona tau wha matalatala le aso ona po ia wa tātou le tau mafa whaatasi foi ia ona ua o le isi taimi o le seminar pe ona mafuta mai ai le fionga tai sili ia evi ia le atua whaatai tele i tō wanga lelei whaatai tō walolofa ia whaatai foi i le whaali o lo tō tali malo whaaloalo i le fionga tai sili so se mea sa whaia i le asona po ana po ia vi ia le atua i umanuia ia wala i titi tātou whale le mwhai on tātou ofi i le whale whaasala lau nei ia ai whaatai tele le whaamalosi ia male lava pale male onsai whaawina i tātou po ana po i le manuia mai le atua ia o nei mea lofa la nei sa mo le fionga i tai sili ma se malava ia paanga le maut Samoa vi inga o le atua ia oe o loo tapua i mamao mai whaatai tō wanga lelei nisi fo i wa mwhai o nanga lelei mai ia o nisi fo i wa le mwhai ala sa tapua i mai vi ia le atua whaamanuia pia le atua e a oe nei ia ao mātou nei ia oe nei o hautai au o le esa o nga fo i le mea o kau ngaro aku fo i le mea ia whai ngā mea alo whala nei mo papastui il po ana po. Ia o aso vale whaalawa au, 5 se lau tāla na mea alofa mo papastui, ma le 3 se lau tāla na tuuina mai, sosoani a tole a foa ma ainu u, ia watali ngā malo pe o na iai, pe a fo i ma le 2 se lau tāla, whaamanianga o le asau tama, ia mo le tama o le tātou le tio, ia po o le tai fo i o le tātou le tio, le fionga tapa au whaasina ia tole a foa. Miti Edwards e hafe tāla le mea alofa mo papastui, 5 se lau tāla sa tuina mai, tole foa ma ainu ia awale, sosoani i talinga malo i le asoana po. Whangu le alamisa e hafe tāla le mea alofa tuina mai mo papastui, Reverend Esau Pulasi 5 se lau tāla, lau filima Felice 5 se lau tāla, lau fili a rona whaingafa ma Felice tautolo 5 se lau tāla, sunga ia vui niko, le fionga ia vui niko la uofo, ma le whaletua ia moli, 4 se lau tāla, pasta matai a Mika, 3 se lau tāla, tapua i ma le whaletua ia pepa le whau, 3 se lau tāla, sunga ia toa 5, pope ma le fionga ia whai ainoa pope, 3 se lau tāla, alofi po le papa o tuu, 3 se lau tāla, pea fo i Julia Moli, 2 se lau 5 sefulu tāla, pasta visita ma le whaletua ia vai, 2 se lau tāla, Filipino Tiso, 2 se lau tāla, pea fo i Mamea Mariota, 2 se lau tāla, papa oli Ioane ma le whaletua ia Akenese, se lau 5 sefulu tāla, pauli ului ma le fionga ia ngafo sefulu, e se lau tāla, e se tatamala, se lau tāla, fo ia fale fia me, e se lau tāla, pea fo ia lofa mata upu, e se lau tāla. Ia ole a whainga o tātou tupe na maua, ono afe 5 se lau tāla, ono afe 5 se lau tāla. Ia ole whao ngā eina la nei o tātou tupe, aso vale whaalawa au, saunia le whaasolo, 5 se lau tāla mo papastui, Miti Edwards,
le whaatamali mai lava i le amatanga, mai lava i le suat, i le whaatamali i se ia o mea malava le whaatamali i tasi le afe tā la sa whianga iai mamiti, whawhangu le ala misa, ia tasi le afe tā la, ia whaongai no le tō wha, ia po tatou ia tonga, ia leo whaatupe tasi le afe tā la, ia o le pāsese o papastui, ia o mātou lava le asa iai le pō, tu whaatasi, mawailoa leo le tōlu afe tā la, ia lea lana au ai tatou whaalolonga le pō ana pō. Te utusi mo tu pa Ioane ia po le leo whaapitoa o lo puipuia le saonga le mu, o le tama ia po le fionga fo i le taitaisili 5 se lau tā la. Ia o le au whaila le tātou tupe na alu le pō ana pō e ono se lau, e ono afe tā la, tātou lava ia le mauta o e na sao sao. Ia o i la tau la nei sa e ono afe tā la, o lo totoe la le tātou 5 se lau tā la. Mafuanga o le toi o 5 se lau tā la lea, ia ono la fatu a tu mai ia tupe ane tangata ia le fatu a maua nei tai au. Ma nei aso ia e le umal tātou pō, le fo i iei nei pō, ma le pō a tai au tātou pō muri muri, ma le awhionga i taitaisili, le aso nei e wha muta wha ngata ai ia fontanga pe ona iai, ia se taimi, tau nu mai le awhionga i taitaisili, ia nei te ua u whaita lātu. O le ala tutoe la leo le tātou se leni le 5 se lau tā la, ia le angai le iai lo 5 o le fatu a au mai, pe ana iai lo 5, ia male pe umana po le mea. Ia o mea alofa te utusi, ono fia na uma mana ia, fionga ia sula deisi e afe tā la, tina mea fua e 5 se lau tā la, ia o Julia Moli, le nalafo mai fo ila na lua se lau 5 smutala, ia lewa tu whaatasi uma lava, i le tatou mea alofa ia mamatou uma ia sa iai i le pō ana pō, ia maua i leo tatou whaaloa longa na, ia ai ese ai foi le mamalo le atunu o sa lala i le potu malo lo, ia taimi lava na fio atu ai foi le, fionga i taitaisili, ia sa wa aia lava le tauanga le lei, mono ai o lea te utusi, ma lea te utusi, ma lea te utusi stoe ina, ia o le tala lava le tusi, manuia e fōa i nei lo lātou te talia ina, ia o le anganga, ia whaafitai i la tau whaaloalo, tai le tau whaeaea, le ngalo ia te otou, le malo le atunuu, mea le lei sa whaia fo i lea taitai, tai mi a o avea o ia ma taitai, ia po ta maal tātou atunuu i aingan, o sto ina i tila epa mai i le pā ia vi ia le atua whaafitai i la tau anga lei, tai fo i tau o si ainga, ia tātou mafutai nei tama i whale la i titi, ia ona o tau wanga le atou no toi sau se si maranga to ina, ia o le ai loa se whale te le lava, tātou te mafutai ma fionga taitaisili, ia o tātou se leni nā le malo le atunu, o i o lo mafuta mwhaafonga mai nei tū la, tātou se leni nā na maua i le ason i le pō ana pō, ia whaaftaitele e le eise mea a fionga tapa au whaasina, whapea fo i lo nei tangata i mawhai, pe ana leo tau le a fio mai tātou te mafuta, manuia ai tātou whaamoe ana pō, e mes fo i o taitai, tai le tele o le tau mafa, pō ana pō, ia sa whaalelei ai tātou wato, ia tātou fia whaatasi ai pēr, ia wā a lei lava le tau mafa, ia seki a toa ni mea, ia tautonu a mai se vi inga nao le atua, ia mo le atua le whaamalo, ma le whaaftai, ia i lato uma le paia, ma le mamalo le atunu, o e nā fio mai le pō ana pō, tātou te mafuta, ma le fio ngal taitaisili. Ia ona tau whaafonga mai loa lea i le tātou lulu, po le tātou wālele muni o le nei o sā.
So es fulumale 2 minute ona tali o le itu na fitu sini au se talia vi ingo le atua no to whaafonga mai ai e le au whai pese ale e whakasa Canterbury pe o no to sila ma mai mua mai ai ia ai whaafonga mai ai le tatou va alele muli o le neiva yaso ia wafo il tatou lulu pe o na tu na Fa'alawinatu ia ole a san nei ole sa muli nei tatou va'alele mo anga i sa mo nei foi lo fa'afonga mai fai foi le o sa o lo suafa ia ma autusi ia wa numera ia ole ma wale ama noi fa'asa ai ia ole ia vatu tatou pepa muli nei tatou pepa muli an nei ia mai lo foi le o tatou le lulu o le asofa nei a saifa a asosa mua nei asofa iwa lua fe lua ia o tole foa ia o le tatou pailake na o le tatou va ia lua fetala ia le ia tusia tole foa ia mo le sefeina na le taimi ia le sei na le lawina tuai numera tole foa ia se fe mai ai fo lo wa uia fofonga tole a fo lua mo tole a fo le lua ia o pailate na mo tatou valele le afetala lua fili lau fili a rona faingafa o lutusi o fa fitu valutasi numera o ivalima ono o tasi anga ile o ivalima ono lua o le si lutusi o fa fitu ono iva numera o ivalima tolu ono tasi o ivalima tolu valu o le si utusi o fa valu tasi o numera o iva ono tasi valutal valutasi anga ile o iva ono lua selau
Le siulutusi o fa valu lima fa numera o iva lima o iva fitu o no tasi anga ile o iva fitu o valu o. Le siulutusi o fa iva ono o numera o iva tasi valu tasi o iva lua selau. O le siulutusi o fa iva lua numera o iva valu lua tasi o iva valu fa o. O le siulutusi o fa iva lua lima numera o iva valu fa valu tasi ile o iva valu lima selau. O le siulutusi o lima valu lua numera tasi ono lua tasi anga le tasi ono fa o. Le siulutusi o lima fitu fa numera tasi fa ono tasi fa valu o. O le siulutusi o lima fitu tolu fitu anga ile numera tasi fa fitu lua tasi anga ile tasi fa fitu fa o. Ia o le falitua ia fai upu tuila epa o urutusi o fa fitu iva fitu numera o iva lima iva lua tasi o iva lima iva fa o. O le si urutusi o fa fitu valu tolu numera o iva lima ono fa tasi anga ile o iva lima ono selau. O le si urutusi o fa valu iva tasi numera o iva fitu fa o tasi o iva fitu fa lua o. O le siulutusi o fa valu fitu ono numera o iva fitu lima o tasi nga ile o iva fitu lima lua o. O le siulutusi o fa iva tolu iva numera o iva valu fitu ono tasi o iva valu fitu valu o. O le siulutusi o fa iva tasi lua numera o iva valu lua tasi o iva valu lua fa o. Le siulutusi o lima ono valu numera tasi tolu fa tasi nga ile tasi tolu ono o. Le siulutusi o lima ono numera tasi tolu o tasi tolu lua o. Le siulutusi o lima ono lima numera tasi tolu o valu tasi nga ile tasi tolu tasi de selau. O le siulutusi muli o lima fitu fa ono numera tasi fa iva o tasi anga ile tasi fa iva lua o. Reverend Esau pe foi malfaltua ya opulasi fitu selau tala o ulutusi o fa ono valu fitu numera o iva fitu tolu lua tasi o iva fitu tolu fa o. Le siulutusi o lima o iva numera tasi o tasi ono tasi o tasi valu o. Le siulutusi o lima ono tasi iva numera tasi lua tolu ono tasi lua tolu valu o. O le siulutusi o fa iva tolu fa numera o iva valu ono tasi anga ile se koe fa sa ona mele anga ile o iva valu tolu fa o. O le siulutusi o lima ono tasi numera tasi lua o tasi anga ile tasi lua o. Se toi fa sa o tua numera le pe parfatua. Ulutusi o lima ono tasi numera tasi lua o tasi anga ile tasi lua o. Le siulutusi o fa valu iva lua numera o iva fitu valu lua tasi anga ile o iva fitu valu fa o. Numera muli ulutusi muli o fa valu numera o iva ono iva fa tasi o iva ono o. O pali itele puna olotango fa selau tala o ulutusi o lima tolu fitu numera tasi o fitu lima o tasi o fitu lima fa o. Lesi numera o lima fa iva o numera tasi o iva fitu valu tasi anga ile tasi o iva valu selau. Lesi ulutusi o lima lua fitu lua numera tasi o lima fa valu tasi anga ile tasi o lima selau. Le ulutusi muli o ono iva o numera tasi tolu iva fitu valu tasi anga ile tasi tolu iva valu selau. Fionga ia nanai faumuina
ia malfalitua ia moananu ia onu ulutusi o lima tolu iva tolu ia o numera tasi o fitu malu fatasi tasi o fitu malu ono o numera lesi ulutusi o lima lua fitu tasi numera tasi o lima fa o tasi tasi o lima fa lua o lesi ulutusi o ono valu ono tasi numera tasi tolu fitu lua o tasi ma tasi tolu fitu lua o le fionga ia nanai faumuina ma le falitua ia moananu ia o le te whaatolu lea i le tatou vaalele pia foi pali i tele puna o lo tango ia o lana te whaalua lea i le tatou vaalele whaaftai tele lava le lango mai vui niko la uofo ma le falitua ia moli tolu se lau tāla o aulutusi o lima lua valulua numera tasi o ono lua tasi tasi o ono fa o le siulutusi o lima tolu fitulua numera tasi o fitu fa lua tasi tasi o fitu fa o numera mulimuli o lima lua lima fitu numera tasi o lima tasi lua tasi tasi o lima tasi fa o taitele moli atu le whaaftai ia o vui niko la uofo malfaltua ia moli ia o le whaalima i lea ona whai malanga i tātou vaalele whaaftai tele langlangoina tātou por kalame te vanga la nisi tolu se lau tāla o aulutusi o ono valu ono numera tasi tolu fitu o tasi tolu fitu lua o le si ulutusi o lima fa ono iva numera tasi o iva tolu ono tasi o iva valu tolu valu o ulutusi mulimuli o lima lua ono valu numera tasi o lima tolu fa tasi anga ili tasi o lima tolu ono sianganga mati ia o ulutusi nei tolu se lau tāla o lima o valu numera tasi o tasi fa tasi ngai tasi o tasi ono lesi ulutusi o lima tolu fa tasi numera tasi o ono valu o tasi ngai tasi o ono valu lua ulutusi mulimuli o lima valu iva numera tasi fitu ono tasi anga ili tasi fitu valu misala au whaaftaitele ia o le whaalua lea ona whaasavili o misala au malfaltua tatou vaalele o tolu se lau tāla ia o tusi o fa malu tolu numera o iva ono fa tasi anga ili o iva ono ia o lesi ulutusi o lima tolu fa tolu numera tasi o ono valu fa tasi ngai tasi o ono valu ono ulutusi mulimuli o fa valu fa fitu numera o iva ono iva lua tasi ngai o iva ono iva fa ia ole fa tolu le na fa savili le fa lua te ia misala au fa pe mal fatua ia stuila tato valele tu pai vai lilingi ia fa lua fa tolu fo ile ona te o tu pai vai lilingi ia mau aila na fetala tolu se laula ia na pepa ia na tongi mai nei ia na mawale ola tu pe afetala ia o ulutusi o lima ono fitu numera tasi tolu lua tasi tolu fa o lesi ulutusi o lima o numera o iva valu tasi o iva o ulutusi mulimuli o lima ono numera tasi o tasi lua o le lua se lau tāla ia o whaaso ia mapuna hunt numera o lima lua fituono le ulutusi numera tasi o lima o tasi ngai tasi o lima lua o lesi ulutusi o lima tolu ono tolu numera tasi o fitu lua fa tasi o fitu lua ono whapea foi moto sa ngele toi tu ma Anastasia ia o la tusi nei pea le o te whalua foi leo moto sa ngele toi tu ma Anastasia o lima fa ono numera tasi o iva tolu o tasi ngai tasi o iva tolu lua
O le si urutusi o le o lima tolu ona tasi numera tasi o fitu lua o tasi o fitu lua o. Whapea fo i Filipina tiso i o te wha lua lea mai Filipina i atea o i o malanga mua malanga muli whaftai tele lava le angalilei o ono iwa valu tolu i o numera tasi tolu iwa ono wha tasi tolu iwa ono o ua fiu atu faltua e ngano na avatu au tusi Filipina ia whaafonga mai au numera ia o le urutusi muli o le o lima wha iwa lima numera tasi o iwa valu tasi o iwa se lau. Malo a fua tu ila epa dua se lau tala o la urutusi o le o lima wha iwa tasi o iwa valu o tasi anga ili tasi o iwa valu lua o le urutusi lona lua o ono iwa lima numera tasi tolu iwa valu tasi anga ili tasi tolu iwa se lau. E seta afa masanga mai New Zealand o a urutusi ia o lima wha valu lua numera tasi o iwa ono lua tasi o iwa ono wha o lesi urutusi o le o lima tolu fitu valu numera tasi o fitu lima wha tasi anga ili tasi o fitu lima ono o. Whaumu elive whaaftai te o le faltua o a urutusi o lima tolu valu ono numera tasi o fitu o tasi o fitu lua o. Ia o lesi numera o lima wha ono valu numera tasi o iwa tolu wha tasi o iwa tolu ono o. Ia o le wha alua lea fo i ona whaimalanga whaumu elive ia whaapea fo ile sunga ia tosusulu i tatou maalele. Tupe palauni ia o au numera nei o wha valu o tolu numera o iwa ono o wha tasi o iwa ono o. O le sia urutusi o lima ono tolu iwa numera tasi lua fitu ono tasi lua fitu valu o. Ia o manuia lua manu ia o urutusi nei o lima ono fitu lima numera tasi tolu wha valu tasi tolu lima se lau. O le si urutusi o le o lima ono wha numera tasi lua fitu valu tasi anga ili tasi lua valu se lau. Ia whaapea foi ia e seta nganga seu mai aleisa o aleisa lai o anga iai pepa ia. Ia o le numera o le o lima wha fitu tolu numera mua tasi o iwa wha tasi o iwa wha ono o. O lesi numera o lesi urutusi o le o lima tolu o le numera tasi o lima valu tasi o ono se lau e seta nganga seu o alisa ia o autusina tali loa ono semo o autusi o ono valu ia tasi tolu fitu fa tasi nga ili tasi tolu fitu ono o lesi urutusi o le o ono valu a numera tasi tolu fitu numera tasi tolu fitu fa tasi nga ili tasi tolu fitu ono o le sinu o tusi o ono valu fitu numera tasi tolu fitu lua tasi nga ili tasi tolu fitu fa o lafu fola sa itu o aulu tusi o lima tolu lua tolu o numera tasi o ono fa tasi anga ili tasi o ono fa lua o le sia ulu tusi o le o fa valu ono tasi numera o iwa fitu lua o tasi anga ili o iwa fitu lua o leitu lua a Kelly fa taitele a mole tongi mai o tatou tusi ia leuta taulimaina lo tusi ia o ulu tusi o fa iwa lua tasi numera o iwa valu fa o tasi anga ili o iwa valu fa lua
O le sia o tatou, le sia ulutusi o le o lima lima iwa o numera, tasi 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 fitu valu tasi, anga ili tasi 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 valu se lau. Na mula ulu e sera, o la utusi o lima tolu valu tasi, numera tasi o fitu ono o tasi, tasi o fitu ono lua o. Alofa mata upu o lima iwa, fa iwa lua numera, tasi o iwa valu lua tasi, tasi o iwa malu fa o. Sinale vaiana o la ulutusi o ono iwa fitu fitu, numera tasi tolu iwa lua tasi, tasi tolu iwa fa o. Toa niko si auma manifestua ia Florina o tusi o ono iwa ono numera tasi tolu iwa o tasi anga ili tasi tolu iwa lua o. Silinga silinga. Silinga silinga. Ia ole tusi ole o lima tolu fitu fa. Numera tasi o fitu. Fa ono tasi anga ili tasi o fitu. Fa valu o. Silianga tatupu maifale asiu. Numero telefoni. Fitu tasi iwa ono lima fitu. Ole ola ulu tusi. O lima lua ono. Numera tasi o lima tolu o tasi anga tasi o lima tolu lua o. Ia o tapua i le fau. Whaftaitele lava o le wha tolu lea ona. Wha savili o tamad tato wa alele whaftaitele. Ia o la ulutusi o le o lima lua fitu fa numera tasi o lima fa ono tasi nga ili tasi o lima fa valu o. Tina tua au o la ulutusi nei. O lima tolu fitu lima. Numera tasi o fitu fa valu tasi. Tasi o fitu lima selau. Ngi malanga o la utusi lea. O la ulutusi o lima lua ono fitu o la numera. Tasi o lima tolu lua tasi. Tasi o lima tolu fa o. Sua niu kepa o la utusi o le o fa iwa fitu ono. Numera o iwa lima o tasi. Anga ile o iwa lima lua o. Niko poto o la ulutusi o le o fa iwa o iwa. Numera o iwa valu tasi ono tasi. Anga ile o iwa valu tasi valu o. Samuela Antonio ia o le ulutusi o le o fa valu iwa tasi. Numera o iwa fitu valu o tasi. Anga ile o iwa fitu valu lua o. O tipo ti maiava. O le ulutusi, o lima fitu o tasi, ia o tiket nei po o pepa ta itasi tasi, o le pepa mua tasi fa tasi, le driana tuu, tasi ta fa, tasi fa lua, William tuu, tasi fa tolu, so o tanga tuu, tasi fa, nofo apule tuu, fa pea fo ili tasi fa lima, Sheira tu, tasi fa ono, Nelly tu, tasi fitu, Ladriana tu, tasi valo, Elizabeth tu, tasi iwa, Sheira tu, tasi lima o, William tu, tasi lima tasi, so o tanga tu, tasi lima lua, Nelly tu, tasi lima tolu, nofo apule tu, tasi lima fa, Sheira tu, tasi lima, Larry Diana tu, tasi lima ono, Elizabeth tu, tasi lima fitu, so o tanga tu, tasi lima valu, Sheira tu, tasi lima iwa, Nelly tu, tasi ono o, so o tanga tu, ia, whaatau tasi whapenale tiket lea, se lauta la mai ya tipoti mai yawa. O Angela Keresoma, o la ulutusi o le o fa, malulua ono, ia, o numera o iwa ono lima whaatasi, o whaiasi pisa kiele o vaenga lale. O iwa ono lima ono o Frank Apineru o la ulutusi
o fa iwa fitu o numera o iwa tolu valutasi o iwa fa selau. Masei apineru o lautusi o fa valu tolu o numera o iwa ono lima valutasi o iwa ono selau. Apineru o le ulutusi o lima lua iwa valu numera tasi o lima iwa fa tasi o lima iwa ono o. Sa lote le tonga mai le tongo ia o numera lea o lima tolu o fitu ulutus numera tasi o ono tasi lua tasi o ono tasi fa o. O loto le to loto leota mai ile afio ango le tongo ia o la ulutusi o lima tolu lima ono numera tasi o fitu tasi o tasi o fitu tasi lua o. Fili satu atasi o la ulutusi ole o lima tolu valu fitu numera tasi o fitu lua tasi o fitu fa o. Teika maluloto matangi o le tusi o le ulutusi o no valu iwa o numera tasi tolu fitu valu tasi tolu fitu valu selau. Semu aken o le ulutusi o no valu lima numera tasi tolu fitu o valu tasi tolu fitu tasi o. Levao Fred Moon Brown ulutusi o ono valu iwa numera tasi tolu fitu ono tasi tolu fitu valu o. Olifa loa afa ia o le ulutusi o lima lua ono lima numera tasi o lima lua valu tasi anga ile tasi o lima tolu selau. Iei la tato numera ia wale itu ilalo. O numera lea o momoe malo fa pea fo ia lua timu tito o ana ulutusi o le o fa iwa o ono numera o iwa valu o iwa valu tasi o tasi anga ile o iwa valu tasi lua o le si numera o le o lima ono o ulutusi na numera tasi lua o tasi anga ile tasi lua o tasi tasi lua o lua o le si ulutusi o lima fa ono fa o lima fa o lima ono fa numera tasi lua balu ono tasi anga ile tasi lua balu ono tasi balu o le si ulutusi o le o lima ono iwa tasi numera tasi tolu valu o tasi anga ile tasi tolu valu lua o le si ulutusi o le o lima ono fitu iwa numera tasi tolu lima ono tasi anga ile tasi tolu lima valu o le si ulutusi o lima fitu o fitu numera tasi fa tasi lua tasi anga ile tasi fa o le si ulutusi o lima fitu fa fitu numera tasi fa tasi valu lua tasi anga ile tasi fa tasi fa iwa fa o tasi fa iwa fa o. Ia, o le a whainga o tatou tupe Australia le wa mawane ne ia so sfunmulu afe lima se lau. Se fululu afe lima se lau. Tatou tupe Australia na le wa mawane ne ia so. La so muli ne ile na fuafua ina ya luaile le tatou va ai le mele tupu. E ile lima se lau lea o te mantuaina lea wa faatolu ona fola atu o le lima se lau sa deposit mai oi
i Kapramata. Ma le se lau tā la na deposit mai fo i Kapramata. O le 5 se lau la na ma le se lau. Ia o le lopo o ai e mai ai. Ia o le mea la na o le ai. Wo le ilo ai po le almea o le awhai nei po. Ia ai se i fio mai le fio ngal tapa au whaasina po le almea o le awhai. 5 se lau, ma le se lau, deposit mai Kapramata. O uma fo iona whaasila sila atu le aso nafi. Wha mole mole se i vala au mai. Po ai na amai ai le se leni le 5 se lau. Ma le se lau tā la. Ia o ia kama i kupe. Ia o le a ono a whaina i lava ia le tatou. Ia le tatou urulu. Ma le a ono whamasino ina i fo i le ame o tonu al Mount Samovi i ngole atua. Tūlanga lana o leua. Whale tonu aina lele vaalele nei po. Ia o te le iloa po le asfina ngalo le paanga al Mount Samovi i ngole atua. E pea au mai roa ia na ono se lau e tu ula utanga. Ia ai whaamole mole. Po aina deposit mai ia 5 se lau ma se lau tā la. Se i whailoa mai a whai e maua mai nei po. I ole a lele lo mal tatou va lele muli muli nei po. Tatou restala mori whaaftaitele le malo le atunu. Ia ole wha wono sifunu ma le tasi tatou restala. Whaupopo tatou restala ia na ave moa mua. Ia ole po muli muli fo ene tatou restala. Ia maleto e talia ina se restala inei ai avisa o roi oi. I oi le i petesa. Tuila epa fetu fai ai e 5 sifuru tāla. Maunga mu fai ai e 5 sifuru tāla. Lusi pautalo se walunga e 5 sifuru tāla. Maliu mai pautalo se walunga e 5 sifuru tāla. Namuna ulu e sera e 5 sifuru tāla. Fale ali mtu muavili 5 sifuru tāla. Fionga ya moananu fau muina 5 sifuru tāla. Misa la awe 5 sifuru tāla. Situila misa e 5 sifuru tāla. Eloisa Samoa haitange 5 sifuru tāla. Sione haitange 5 sifuru tāla. Tawa amitua na ifsili 5 sifuru tāla. Lucy amitua na ifsili 5 sifuru tāla. Tawa etia taafua sua 5 sifuru tāla. Roni sua 5 sifuru tāla. Tapua ile fawe 5 sifuru tāla. Taufaiula me kinge 5 sifuru tāla. Rosalia usunga fono mu popo mila 5 sifuru tāla. Victoria Matai ai 5 sifuru tāla. Pasia poe mai e 5 sifuru tāla. Le malu fea ngainga poe mai e 5 sifuru tāla. Ono sai tu whaanatu e 5 sifuru tāla. Moto sa ngele toi tu e 5 sifuru tāla. Anastasia toi tu e 5 sifuru tāla. Maria Uluai 5 sifuru tāla. Masoe Uluai e 5 Ulai. Maria Ulai e 5 sifuru tāla. Masoe Ulai e 5 sifuru tāla. Matai a afa le atuvao e se lau tāla. Sa ngale tuila epa e se lau tāla. Ngafo pula sa dua tele moa se 5 sifuru tāla. Susana moa se 5 sifuru tāla. Le sina tuila epa le avai e 5 sifuru tāla. Silia la e o kene 5 sifuru tāla. Le alovi percha se 5 sifuru tāla. Lupe soli ai fa lupenga awelua 5 sifuru tāla. Le afa feto ai awelua 5 sifuru tāla. Toi tali oa pule loto bautu ua 5 sifuru tāla. Ufanga lilo tāleni pa ese 5 sifuru tāla. Fia iloa taateo 5 sifuru tāla. Ngaseata taateo 5 pa petero taateo 5 sifuru tāla. Au sia pote ufilo 5 sifuru tāla. A pulu se aso sauvao 5 sifuru tāla. Si TV upati 5 sifuru tāla. Vaioleola Leifi Smith 5 sifuru tāla. Makerita Smith 5 sifuru tāla. Maetoafa Amilale Falitangoa 5 sifuru tāla. Lona faetete fale tangoa 5 sifuru tāla. Eki le patu 5 sifuru tāla. Lavona Lotomau le patu 5 sifuru tāla. Si uporu le patu 5 sifuru tāla. Ropati le patu 5 sifuru tāla. Levao Fredmund Brown 5 sifuru tāla. Ai Unumatangi Brown 5 sifuru tāla. Pali itele puna olo tango se lau tāla. E se tatamala 5 sifuru tāla. Silia
Silia. Silila silila 50 tala. Ross tuile tufunga 50 tala. Tawa manu. Nicola Loli 50 tala. Alieta Loli 50 tala. Pauli uluiti o tala 50 tala. Ngafo sefuru pauli 50 tala. Lifa loa afa 50 tala. Leo fai o tato restala. Tolu wafe tolu se lau tala. Tolu wafe tolu se lau tala. Ia o tato fa maunga na tala tupe. Mai i le mot Samoa vi ingo le atua. Ile nei fo iaso ai fa mole mole. A fa yo yese fa le tonu i lau lulu. So tai mai tato ofisa. A ole i masi i tato valele. Lea la to tu watu tasi lava lea manoa lea. Mole 5 se lau mal se lau tala. A misi loa. Ia fa malulu atu. Wa mamale mot Samoa vi ingo le atua. Malena. Mea fa pena. Ale vi inga leo le atua. So ai fo ile mal fa tatanoanga. Fionga tai tai sili a papa stui. Ia lea wa mafuta mai nei tu la le fia.
2:40 minute ua te ai nei tūlai. Fitu I sini au se tālia. Le vi inga o le atua soifua no tau whaafonga mai ai. Langi ina le au whaipese e whakasa mai apoli mauta pe o no tau sila. Ma mai mua mai ai. Ia malo fo I ono sa I ta maa uma lava o le. Atunu o Samoa. Whailunga ina fo I tō waso. Whailunga o le nei aso. Ia vi ia le atua. Ia ono o soifua tautua le malo le atunu. Tama uma le atunu. Ia pe ana le se anoa la tautua. Ia se manu mātou te le whapelei manai tamai o live. Ia ai le nganga whaaloalo e. Le foi ua mātou mafuta ma le fionga ta sili. Pea foi le fionga ta pau whaasina ia to le foa. Ia I le nganga fia ma le nganga whaaloalo whaafeloa I lau fionga ta sili. Lau sunga tuila epa a welua Dr. Sailele malie le ngoi I le leitu lao le fiaf. Ia. O te whamalo atu I whafonga mai Samoa Iana tūlanga whalupe I le nei fo I tūla a fiafi o le aso o le tātou li. E fo tātou por kalamen sa o tala no mai ai. Le sapati aia le fascino la stona la tausia le atunula isola elu lo fatta di perla la to fo I messia ua suia tamane kalesia kalesia ao tau mana nei po tau se lau tau sanga. Suia I lea o le aso e whamamalu e kerusiano mai le aso tona I le sa. Ia me whalupe le sa o le aso le li. Ona o le manatu o tai o le e kalesiao ao I su. O le awa umana au mai le li le whatananga o mea tau te tawhiwhia I le laulangi nei, tawhiwhia I le langi. Mea fo I tala I le laulangi nei, tala fo I le langi. Maria Daf. Ia mai ana le tūle li, I le aso lea. O lana wenga I le au ngā umatala I ngā sawhai. Mo I le. Le tau ala e whalupe ala e le tō tele. La sone, o la sone li. Mo I le. Le ala e momole atu I pēr le nganga whaafitai. Kai Daf. I le whaawawina pēr le Paul Clamel nei mai le mauta vi inga. Kai Daf. Al mauta fo vi inga. E la ngona e vi inga le tua. Maria. Mana tu e tamboai fo I se tā whaamtalanga. O upu fo I e a tangata I lia un whaiwhi au whauina. Tāua fo I wha ale tāmana. Tu a whai mai I le telo whai launga le tuspa ia. O le teimi o te papatiso ai. Ona ta uai lole o le ostaulanga lele. Maria Daf. A le ostaulanga lele. E se foi tu ngā ostaulanga e whai tato. O le taulanga vui ni le kau ki a mawale a vanoa. Tatu tala noa ia whionga lele. Ia, mai alo manino foi upo le tatu li. O le mai whai loa o I lalolaki. Mo I le. O te mafo I whai loa o I lumo le atua. Maria Daf. Ai ole tau o mene o vivinga. Leanga ole whamani nonga le si o staulanga. Ka ngaka o se matua mawa e ole marmalama e tuspa ia. Na whai mai ai.
A tātou tu lo loto a tātou manatu. I mea na whai le tua. E tasi ele mea le mafuanga. Mea uman whai le tua whi tangata manu vai whā manu whirelei. O whi tū Boy. mal matangiangi. Mea uman whai le kasi a le ngā le tua. Ia vivi i atu i atea. Mani e lava. Al tangata ia e pe ona tatala no ai fo. Ia tala no ai fo ia whai whiau. Pe ona mai le tuspaia. Me alofane na ve ele tua i tangata. E wha ese mani meola. Me mo mua whailanganga. E le nganga. E o ti ala le manu e umaloa. Al tangata e o ti le tino. E o la pia le nganga. E malvaenga lona lua. O le tu i le tangata le intelligence. Le mawhau mal malama. E loa le tangata ona wha masino. Ma tu ese le mea le ma le mea leanga. Malona sa o le tonga. E whai ei lana filifilinga sa o loto. Po o whea le mea la anga ia. A anga i le lei. E o manuia. A anga i le malaya. E o malaya. Ai o lona iana sa o le tonga. Mani e lava. Ana iai le manatu fo i le. Sa taua i le tuana uani a mai e mea o tātou malaya. A le wea mai le tua le filifilinga le tangata. Na testa ile oe. I lau lava pule e ke sawa kua i le laki. I lau lava filifilinga e ke anga ia kua i le malaya. Ono tele a mea tātou te whaia. I le leanga, e whaia malmalama. Boy le le. Ole manatula na al whailaunga. Mea umai tātou te na whaia le tua. E pei o se huge altar. E pei o se whatu whaitau langa telea. E tau whai si tia e le lalorangi lea, si tia e ai lunga i le langi. Ia vivi inga. E tai pei ole tangia manu vai wha, manu whelelei. Ole wala fwele nai vivi e la tau le tua. Boy le le. Ole whi i o manu whelelei. Ole whawhati o ngalu i lunga a au. Sau le leo. E se fo i lona ia leo. O te tawhi o ta whenga i vai tawhi. O le pa o le hangi o le matangi. O le leo malu o laula au. Ia, e oa i le emo o fitu. O le wala fwole nai vivi, ia i fitu lato, emo. Ma le susulu malosi mai o le la, ma le masina. Me umane e a o lato vivi inga, mai o se mea matongo fie, sila mai o le. I le pa o tu mene, ma vi atu. Ai piko i maurunga la le vi inga, fia whawhawhawha mai le tua. I leo tangata. Boy le le. Ana fua i ai le mawhawhau malanganga. E maua umai ala i leo, so se tu e ngā leo. E vi ia e ai i le tua. Le vo e whape mai ai si whai whiau. A e talo e toi vi i le tua po le pese o na vi inga. Ua luau te talo. E tā waila le mea lea. So se lotu e whai. Osu foi mas pese. Fia whaafongfonga mai le tua le luatu o leo mari. Fongo leo zau iengei. Saua ia. A koa uma leo.
ato ma leo fa leo e volte mi ono leo la ngai mo meo o mo meo leo vo i fa il vale tena ma le fo la lo Isi ke me lua se prato a e lua de usu. lua a mawala la foi pesel men ele mata ngo fio fa fo mai le tua ele mo moli atu mana ai mo moli atu i leo vi inga Ma dia da. Kai da. i leo vi inga o le tua e taua le whaongalo te leo wa le sile mea e tono mo me o lotu e fiu e valval au mai o tō o lo mo mia ni malu ai nofo au wala ia su ai lo au wala kia nga ia kua i lang whaongalo leo a whai le ia nisi au mea whai a le whawawa lau tau tua Mo i le. ia e ke vivi ai vi inga o le tua e me whai la o ngā pesel kakalo le whai mai ai le si whai whiau a e te talo e toi pesel ua rua kakalo Mo i le. e me whai ona pesel te talo e me whai foi on te talo le pesel e whai ngau fienga e mga kua mea ngā pai whanonga kungai ua sau le kele koe ngā pese e sau Caribbean e ke whanonga pese kauloko wale ingi ngoka a voi a ua sau wha kauloko a le pese ia mai le ngā kia a le leilo leo a e ngofo i ka whakafa o le silai e maua ia ngā loko o lua. E ala ngō whai atu. E lea ngā o le tina nai ta maiti tō vatu. Ia, sa mā pese whaatasi matu o whi pese. Ia la rai mā ke pese ai o mai teimi. Ia la leo ngā. Ia la ngā uka mā kukua. Ai o le tūlanga nai le tāua. O ke whamalo atu fōi il whalupe ai ia le ka ia polkalame ne o tau o le mauta o leo vi inga i le tua. Tai da. Ia mai o tue ngā whamonianga whapea. Tai da. E a fo e le mawhai ona la loa se sila le tua e le whaonga ina fo'i o le mene ale e maawala e luatu ai ona vivinga Mo i le. ia o manatu e amata inalta por kalame mo le nei po te le loa po ai ia se mata upuna da fasili mai ai a se si ata e no umalta por klamen po ia ole por klamen ai al fasili pe ai sa lava e lo fasili ai sa lava le mea na le tuai le tuafuai le fionga e atu poa ma le lua o le atonu an whaanganga whaarupenga leo le Your Highness Mo i le. mana tua o whapalangi o le Your Highness o le whaasamoa lau fionga le tupu e ave le tupu e taluai o na eleni tupu i Samoa e tele ai na misinterpret whauinga se sere mele e tangata i whafo palangi le mta upula momua sa o le mele o le tuafu alo amai manino an whaavae na pasia tatu tua e umaloa le tuafu le na mai
e le fionga ia tupu tamsese me ole ma le sunga ta pau fasina. Ia. On taili malole tau sanga. I. Ai sa whalongo ai whawhatala. La esa whaitau e fionga whai atu pua e tau whantu wafuia. Ai tu mela ia te au ma le matu vaenga whaupu whai. I. A te tau muli muli pia ia inga le whawai. I. Mai e le i te ua whatulanga mai e te bāu whawai. Ono e le o ne tangata ia la tunu. Ma dia tau. E le o ne tangata. A se awanoa fo in lea e whai ma siaki ai fo i le palimene la tau ma le malo. Ia le taita i ngā lea au le malo, ma lea au le malo. I. Ia, e mantua la. O lea ua filifili e le palimene. I lunga o le whautuanga a le malo lo tu il foi. I. Sa ia la le la whalong tau whalong. E isi fina ngalo whapena le fionga ia tupua e tu wafu. Ia mai le na tia e mea ia e noa i so sesi. E nau ina ia toi maua le manuia le sa iai tama a inga momoa. I. Mo ini dei. Ia ai le mwhaifoi o na la loa le vaai. Il fina ngalo le ana au tasi iai le palimene. O tātou matua. Ma o le foi lau tātou whaitau maotu nei le winga o mea. O lai mamrama le leia ia tātou tua a. E le ngā sakasi sika mai. E le ngā o ka mai ngā fo e pai i le tofi le. E le o ne tangata sa moa. I ko konga le whaavai. E tonu al whaavai. Mea ngā de. Ia Malam lama, fia malam lama. Pela e na ua tu mai le o whalongo i le ruma lea. E le ave tele i eiso o whatawai. I. Ono leo te malama le lei. E tau tele a mamao le maai tātou tua a. I. E tōna usta ia pia whai unga o tātou matua. O le tūlanga sa o lani na, ana whai lai whaau au pēr tu afu, o le mkua whai me whapiko. I. Au lai whau au sau no lau whio te siri. I whamarutua. Nongo winga mele te sau noai o mena le tono le whawai. Lai tono whawai. Whawai le na a mata mai e tātou tua. Io, Ia, mena na fia kai mamam. lima tau sanga. Io, ia, le le. Sa le iai. A o molor su tau sanga. O na mutolole na. O le la sfuru la le. Le ana mato a luolo taimi. I o le manatu o manavanga whai. O ke le kaimi. I. Ai mai se o le whianga e atu pua. Whaalua on a rima on painga. Sa o avea fo i tono le mato vaenga. E tu ilunga e so i tofia. I. O le vo e mo leva na whailua mai e tupua. O iere fia sui tofia. Ka kai alu e le tulanga na tu sol e yafu. Upu aia la tu sia ti tonu ma sa no ai fo. I. E no umala le palota le o le luafe maltas. O mai lola to vaenga. Se lola fe lole unga le vaenga. Ono le ua malolo le lato ia tupua il whainga palota. O le valulua
malolo e le valu lima, malolo e le valu vatu, malolo le iwa tasi, malolo le iwa ono. O mai loa e le afe se lau iwa valu, fa ma vai loa ia tofi lau fa ua loa le tofinga. Fai loa le tofinga i le, fai loa le paloka i lua fi maltasi, ua ono ai ia whainga paloto, malolo pea ia le SNTP lalo le teita i ngā tupua. Tupua e loa se manatu i lato vanga. Ai mai se ala ia na fionga ia fui mono. Mimio, e peo li mtawa le o le toina. Ia, whapea fo ila ma soe. Fo ilea cruise, o li mtau i o le toina. Ua whaila to whai unga. E tal sangai le fionga tupu e malolo ia. E tulo ia mamea. Le lan tulo e meilo mamea. Moi le. Kai mila le au tulo e meilo mamea. Whelo i lolo to ina manu filufi, whai tu lolo filufi. A whai ua e malolo. Si le lona e hanga i lunga. E sui tofia ai rau ngai ia tupua. O kere fia melga ngā a yafu. Ngā mai foi lansa male lufi al tia. Te tai mai wha matuainu. E so tausi anau tua lalo lea. E nei sel to savat. Wa poke io kungei. Al nana rotu tupua flau ngati ati o to le mana oi. A taria pea pula le langia. Le ar malo ina le fianga iai. Ia ona o whele lu filo whamtainu. O ia kupua. O kaunko wo ia amaria lo kupua. Whailo le melna ia ngā kua le mao kulo i ngā kua o ke ngia kupua mao kua ia. Iri koe o mai. Lua fi maltasi na. Whainga palote lua fi lamtanga, lua fi maleono. A wo mai lo il tau whai unga, lua fi malima. Whono lore matu vaenga. O whai lole e whātua lo iai. Msalo wo il teimi. O toi fsiringi ai e le vanga lea. Le iei tau finga i awa noa. Ia nala lea no fsiringi ai loa ia tumleli whanua. Mantua tumleli whanua le whanua nalu palot. Ai malolo ia misa. Ai talo il palot e wha mawai mai mal tofi sui tofi. Le ala ia wanoa ia wanoa ia lua. Ia ma whelo ilo lea ma tumleli whanua sao no moi fo isiri. Whaftai pe a whai wasa sui tofia mō o na whamawai le alu whenga palota. E nana lea na whaftai mea le o siri. O stangata loto maulalu tele. O le a te sau tonu e vem sui tofia. E na mora le matal no le mo va ala le atupua. Vatupua. Ciao. Ale na sao noi o al filofiti. E te telefia sui tofia. O mai foi al filofia tiate oe. Le foi tusi i tono la tusi o kangora fali le lankusi. Ai, ma nino a upu. E telefia ia i le tofi lea on e a iafu. Na mato fatuina foi oe. E le whenga palota le iwatas. Au le whai le whenga palota le iwatas. E whaseo i lunga. E tō matiltila e foi te te.
Lea la. O kai au ke ven ka pule kongo le. O le palmene. Fautua i ai in sui. Lea la o siri atu. A matou te le i siri inisi. Lea wa mi ai oe. Tu mau pelo finngalo. E la tale o le li ma se tui se fa mon mole si ma wa memo. Ma to fila o se fa mon te fia sui to fi se putu ia tai tai tot. E o va gloria taiao la fa tu e la. E le la o fa ku e foi la. Ah. Le la na sui to fi ai la. Ai ese me de fa pe ai. A le memori muri la le o lo na tu malo ma le to. Ah. Ea ana mato fai foi le si ngai nga le. Ya, de. Wala na tau mene. La ngai o mo me fai unga manino sa mato fai. A fa no ku e se fam kalanga e no mele ave pepelo se fam kalanga. Mo ile de. O me sa mato fai. Ma la so fo mai le ango fai pure la ma ko fai me fatas. Le aia ma se tu langa alua lua. O a fo yo tu langa ia. Le ala na pe ia manua e tolu fo ilani ni no fo inga tupu. Pe ana sao i il palota le ana fai. Le ala na maloi e tu me i fano. E lo fu lima palota. Lo fu lima palota il sul malvado. Fa sul col. Ai mantua ma le o che di palo. Fa sul fal ma tu va. Siria tu lu vai tot. Pasi mamau. Pasi mamau. E le la ya ho ia. Ua suia lo na. Ai anga sao ku po nga e mawala nga kolu. Lana tolu a fo i no fo inga. Ia fai loa male mele o le palemene lea na so ai. Ia fai loa male unga a umal matou vanga. Ole ave alo le ta iala le ua ta oto mai. Fa vai ai lo ina se mea. Ona le umatou i loa le tangi fo il toina ne ia whaawau pia. E le o nge kaka la ku. O le ia ana whainele na mea whapene. O le tāpua ia sia tapa. O tui male li wha. O le mela nana de mamau te le tua le whaftai a leo koe mangingon no tākuga. Le mea lea matau lia foi le na sau noa il whaavai. A mai a loa ia so au ia le fionga foi le sunga le tapa whasine ma le toa. Whaawau les. Whaawau les. Le lewa tu na lewa tu wan maro le fionga foi le tapa whasine. A lewa tu lai mai nei. Ia ana le ai la oi. Wa le mato te loa. Wo umai a tupua uma ma le toa kaulunga filifili na ia tumli whano po mata afa. Ilisi amatanga. Wa le ua longa winga wa laki ko pua wa alfa alua ia. Umaya umatupua mombo. Alua? Alua lo kai kainga. Anga fa peo sisi pale menge po sisi pale mia ngakemi. E ka kaurunga se e no maka afa po tumulifan. Ale tu langa na le te avatua. A mata mai mesa matu fai fatas. Sai mo fia meton. Sai ai ma laudi. E lei ma se me alua ngadiari. Sa fai sao al matou ngalwanga. O ke ia ko ngai wo osingi. Ia faro e fou ia me la falo. Ale tulanga la le Your Highness. Ale Your Highness. Sa fa mtala mo fo i. Ale faro penga le laitono le tula fono. E fa pitoa i la malo. E leo se tu la fono e fa pito sesi o mia le tofi. Ona lona tu langa swafa le ai. O le fa alo le tofi
Longa vinga so sesi na Umala le coffee. E sa fafo. E ri koe whanupea Your Highness. Uma fo oi. Ma le lau tanu e mato matau. Pe wa iei se nganga fo ilele. Se nganga fo. E sa wai se sai ko ngwa magwhalonga kwa lenga ke unga i alfa unga peo longa Highness. Langa longa Highness e li ewa kua i anga ewa kua swafa. E le ai e le ole Your Highness e whapikoa il kofinga. O lona winga a pene ke ua wa oso. E sao. Ia ngau Your Highness a lea. Al kai mea e umai. Uma fo. Ia wa uma fo. O le mela manua i la whaina. Whaunga pia. Al mela mkwa kupu whakupu. Kele inwe vesi. O matou ma wai kai mea ru vale nge mea. Kan wai mea lea. O le tusi atu mo meo palangi. Me singi si a mangi. Kusao le al malo. Aere pia koe le upu lea e whakau e la kou le upu fo le His Excellency, H.E. E mo kua koka mai ke le la kupua kai mile a rokusi H.E. E manga a le upu Your Highness. Kaluela ua whakelenga le vevesi mai o koe ngai a kau. Pe whoringa mai o au lea e afuai. O ke leo i ropo ai nge kaka kusi iai. Kalisa o nge lea kuai mai e a kau. Awa kwelo le sa. Alfasa moa ia la lei lau fionga. Ai a saulo alfa perkani Your Highness. O lea la ua ke lea le se alfa perkani. O lea usuia. Ia mai lo wika ika ni ka kai whafo ma ke ia uku ia koe fo ma. Ka loelo ngofo mai kuskusi fua ngaka ngaka o ke le ropo i ngaka ngaka. Ale sao ala. Whalupe pēlo o fionga e whasamoa. A fio mai lo o fionga e la matu. Lalo le perkangia. O le ale se fa perkangia o lau fionga. O le perkangia nga lau fionga. Whasamoa nga lau fionga. Lai whai umai ako umai whafu. Ia, e kai E na mas ka mai siu lea e kua ia mai aia ia whinga le i le mea lo fionga i le au mamat. Whai mai ua e avesiere mamat, upu mamat. Ole melanga, ole mamat. Al whalu penga nga la iai leao. E lese upu wa penga oi. Mai longo rua. Mai leo, ngā la, nena ngana mga clarified menga, onga o i, le avedanga inga ia, lau sunga tu le. Le tūlanga voi lele. Ole mamanua i o ka mainga. E mamanua ia. E mamanua i le vā mainga. E pule ia, o voi kongo le palmene. E pule ia kaka ia va pe kafia ko lo kua ai lunga lo afionga kula e pa mamatu awa o kele a ngai me fai ngai e fau e fai launga upu ha upu kau fa se e uma al fa vai ia ngolea la ya a ko fa fonga sa mo il fa vai o le menanga le kupunge pe intanga ia ai foi le poleala ve se me kaeao kuai ia ko pua se me ia ko ia pa kuai ia e pe fa pengar me ne sa le ai se me fa pe nga kupu kua ko le fenga malo le chapipi kai me nei so o ese me le o ia o fa por kiki uma ia me uma sa le ai se fika nga io o so mo ko fa fiki ma ai nga kupu nei kupu yo ai
Ma tua foi o le tunu e. Fa vai le tua. E kaulanga muli e koe polo i ngai al taturi. Yo to fe alfan. Ale mele kupu. Sole, wo isi ka i o le sia ama ka mea i mele. O le fa le fe alo fangi ngoka. Manua rata te i nunga le levo leo le tamainga. Se na iaia se tasi o lomatua. Na whai mai e tia. Na whai mai sian tama na malanga. Na wa ai o i le pamu o le sunga whai a lauri. O tusi e le upu lea lauri le male atua le tamainga. A lea no whanongo i le video dunga Amerika le mele na whai tau whianga le lato malanga ni alo. O whaalangi mai e tasi whai o ni whasan lau. Lau o whionga la uli mali toa tama ainga. Ai kukuri o leo leo. Lala te tau mawhawhawe. Ma ne fo moni lau lau o lewa e whio mei lunga mota. Sa mua vinga lea tua. Na o mea o vi inga lea tua. O te tani tonu na ele maua se vi inga lea tua le na mea na o whanong longo ai. Ai na ana matou loa e matou ia e na le wha lava ia tama ainga wa. I tono le whaavai. E whaina sau no lau whionga le tai siri tūlanga le mo le whaafunga ango ta māmati nā mātua whamoni mori. E oso mai ngāra o kawani. O ke oso mai ngā kawanga o ke kiro i mo waka. E kusi ai la auta. Kero e rupu hoi ni le. E le mato fono, ta whai panmene. Ala fongo mua ne ngo awai. Ea, ka awai e kakange ngoa kofi lau. Kua no kofi lau, whaadi ali le savati. Anga launga ko whilo me savati. Se kira mai ai. Whaapunga le savati. Ua sola sa moa ma le launga. Ale fono lea le fono te tai o malo. Te tai o malo I fafa. Le sa awai te tai lal tato malo laungai. Sa uloa foi mano le fongo a kusi loa. Te mata ile pule savari. Le utala ua sola sa moa malelau. Kulo kofi lau fa kai savari ngai malafa. Ala kau kilomonga. Ke kilo kul savari maka ua sola sa moa malelau. Mana poko fila. Oen ko sia upuia. Oen ko sia upuia. Ala mera ngai o mamatu. Le launga poko. Awa ke koe ngofawa ma vi oe. Ia vi ia o istangata. Okay. E pela o ke mi mana o ke pase e mele. O ke creu aka. Mo man ko la wa ko final. Malo. Ya, o te loa o le mea na mafuaina o fiafsiri tu langa lea. Langa lea whaano longo ia whanau na wao a lea tunu. Ya, me se fo ia o lo sa iri ia nai whanau I mo tama inga tuna whapena. A whailala a vea na mea o la udi o le maa le toa o le tama inga. Ya, la ua si da fia le le mamaru a le tunu. I leo whai tō wha. Ya, le se ngafa le la udi lea. Ya, ona tulanga lea. Nga umala udi na umatua ya. Le lafta atu e mangu mai nei. Whina le I toftofinga fo i o mea rofa fo I le
ta pau fasinga le na ave ia ai le se ngafa ai a faila ai sao manua le te ilo position e te tau ana fa ma le tunu awa aru o me pelo i na moi pe tu nanga nai ma foi no psit ai le la tu psit o le si la psit o vai atu le tatu tu mai tai pale bia o pu e menga ka e pi ka oko venga le kri loa po la usainga po ile pu ela e ka ok Aga fea. ange Oi? ye Oi, fai lau o te mai. yo o le mena le ka fe to le fa matranga nga ia se pale mia ka ko ku mai lu ma ba de ka pale mia ngai le ia fia mer ka mai ka ia portinga ai ka oko va pe ai pu sanga ai fa ku ko ngai ka ka o vai ma me fa penga Nei wha moro. oh yo i wa te no wa le va na pale mia te le fa ia ni le mea pingi mea kopi kopi mai au tele mea wa e fa ia le ma malu le Telo. E ava uta tal soa ia il melea. Se kopi o makung. Wala no ta ua il melea. Leanga ngau kopi fo ia. Le tausanga e a whif se lau i vatas. Na walu ai. Na walu ai le fono a University Fiti Mawala ma le whailo tusir tupe. Le fionga le a fua kolone va. A fua va ai kolone. O ia la le na le si lea whailo tusir tupe to mai tele. Na maola il fono i fiti. E mato atu. Wa kau fua umane. Ia le capital o fiti. A kusi ai le opo Hibiscus Festival. O vai aso fia e wha vai lunga o le whungala au le auke. Lo winga la o le auke. O le whungala au lunga wailoi fiki, whailoi fiki i a lato o tunu. E pe foila i nei. O le si usi o le avo i laula au ho i le lea le pi i le ofo le kama all black. Le te yo ya o fili lo alonga venga masinga le I o saulo lava mai fiki fa kongo lo mato office o turisi a felka ko festival to fiti ka ko kopi le ngalo la o kopi ave lo pepe kongo fa mkala le winga me o festival il fa turisi al kongo fiti le e fai e mai le o tuaitanga e asiasi sia tunu fatal noi na le tonu fo i malato e la le to mai e mea tau turisi whaiero la male unga lea ole a whailo le tatou festival le aso fia a whaifa fia nga whale atu no a tau le tourism festival lana wenga o se fa fianga e fa pitoa mo le mai li yaku ka turisi ona o le vai te mi tonu lea mo le ka fia ka fa ku masinga lea piko pa u ia masinga lea o kuso anga ia se tema e piko pa u ia mo meo o avo i tanga ta fai malanga tu ngaunga wai ma pisingisi uma turisi faloloa se kam whengana ne mai lea kuai a leo lua i festival anan whai o il malai tutu wala wai male toe au wai ia ma whai ai mo meo o a fo i o umu
e o tui tangata ai whakirikilo e turisi. Whai whautanga, te talai i, whatau lo ma la ese. Whai whare ai ngō tangata, whai la e le whiawhi o la suvalili. Tō moe aka, o le amkanga le. Muri angelona e se fi mai lo ma o whai lo i kua o le turisi. E hoi langa whaalau kele i lo e le tunu. Ia le festival lea. Ua whaapopo tu ia i maisi mea. Ta longa uma wha Samoa. Sa whai em kaura whonga. Ai wha mata lea tunu ule me. Sa whai ai mo me o au fo le kaulafo. O kaulawhonga. Le iei le kele upu. Wa atotu pe le whala. A o lua le lafo. O ia o lupe le lafo lua le mana. Le lafo la le... Ea, sa la langa i mawhala. Whakaaf koe wa ailo le kungu ni ka longa whapea. Whai e la penga ko songa ha e lunga o niu. Ai wha koe palangi wha se e ka koe mea ia. I dere sua whale na whai ngole festival. Te Will Tourism Festival. Te Will Tourism Festival. Yeah. A makailo vo i male wha aurele inga keu unga o no. Whai male tau vanga na whai male kau vanga. Ia so o mai malesi mea la langa mai e tonga, whai whaanga e tonga. Kele ala mea ua voi. E o male wha mamanga o ai. E o la pisi kongol kauranga sa ka kia isolo ai. Wha mama umal kauranga o ngā utatu ele whanua tanu fo ile i tuane o leo. I tuane o ofiso leo. Ia i pia. Whanua tina i o pia. Kuaku ngā ke wala fo i la pisi. Lela i watasi la lean wha la tu mai lo le turisi la loa o la vainga. O whakamoe umai lo mea. Whailom Festival. Lua e tau sanga. A oso ne loi fiti. Whakau makuan la ko festival. A whaikau i loi le. Il fasala launga. Wa misa e organizers ia whaia i le festival e fiti. I le pio o ngā lato. Pe whaau tu i mo meo o pageant. Queen voi le wharinga tausala. A le kausala la ke leanga kupe. A kausala ngai mua. E sili. Lea la wa kupu e le wharimela. Ka po ke ale kaimi. O sili le skenge. E loku le skanga mal ako kupe. E kongi a kui kua wha malama. Sili le ol kenge ngā kurua. A e oki skenge leanga masiri. Le lai a fuai le editorial lea. El newspaper fiti. E whape mai. Ko ia ngei festival whaavale e whai. Ola upo whekopia. Ia, ale la lau kilo aku i le. Mea lea ngā au mai ngei. Pe kau iai se mea whape ngā. Whekopia. E langa o whape ngā. Kulanga sa au wa ai. Whaasala launga Pleskinga Amerika. E whaasala launga sau. Lai whai kongo le mauka. E whaasala launga whai. O mai kōku i luma o le malai. Peila o kei fo i sia me whai Amerika. E la kau sanga ngā whai eile mako whilo i ngā ma Amerika Samoa kaluai le mea voi le ngā mako whai ai. Ia le tūlanga o ngofonge Amerika Samoa. Maka lepe le mele sa whai a kuai mo meo pe mika ia pia. A ngofo ma vese. Ai sa iria ko kuila se pe mika o kongi suka la Amerika.
Asanga lima kala sa mo sa fai uka uka mo ka uka. E o li liwa ngai loa. Kala ngol kapeng kala fel ka koi unga. Ole a o kukuila lenga o mai fua. E a vo kau foi ma kukuila el kau kafio fingo ka kele mo ka sor kula fongo e so sore kukuila. Ia a le ala o mai fua la ko. A maka ku ngai. O nga whapemika ka Amerika mai. Samoa. Mai ole la ko ole mele o si e la ko su e ngal pemika mai kukuila u whainka. Ole a se furu ka la foi la pemika. Ole a makalor ka ko whainga nga. Ma ole a whaku ma le ofisa ka ko kukuila. Isu inga pemika. Ia whawhaingo fie mo la ko. Paulan whawhikau i lea. Lea e lea se ofisa whapenga kukuila Samoa. Lea lai whainka e o mai kai mina ngai. Ia whainol melenga. Ia ka kope mai lor ko vango Amerika Samoa. Se makara ngoa mele se i. Se kau whaise fo. A mai le fo. E koe fo i pere melea. Sa ia kupea ia. Whakumau pele la ko pemika. O mai pela ko ele se pemika. O wako ele ai. Nga rea li maine pe ia kamakele o ko e vale mako. Nga mako vale se lau mo kupu kausanga kaluai. Are la whako a mako poko. Paual me ka koe fo i e kua. Ave eser ko pemika. Ai whai ngai Samoa le pemika koe fo i mere ngai whai a kua i lima kala. Ia ai wakwai le ai. E la le mako whonkanga o mono. I kukuila. Whai mai lona ko vanga, ia, kālo e whaise ka whasalonga. Whiro inga mara kuskala. La lau ke whapema ka uwhanisi piko. A weku. Ua maa mai a mai ngofoa. O ia mai a le mevo i le le pule laka. E kuma e lunga la whapea ia wana. Ka mea solo ave pea i ka vale. Ai waku le pule laka. Kunu mai ma whasanga kule o aku mai o le au kuskala. Ia kula palal kulango ia lau fiango kula fongo. Ala sakali. Ia ka whaiale o ngai kalanga nga whapea. Mau kilo aku ni wheo ai whapea mai Amerika Samoa. O ia kangakama. Ma peye ula mai a maua. O whapea kasila le masanyo ke le whaingo kopia i o. O la le mangaku. Masalo se me whapenga. E mere ngoi. E lo penga i whai ka o ko i rumba le. E le ia le kopi. A me whai kopi. Se ia me kopi. E me la kiai. E le anga. A kopi anga melele. Pewe la melele ia. Wa loke mawhawhau. O lea koe ngā mangui o lea kungu e maua i koe ngā me whapea. E iei kopi e denga e sau ngoa. Lea ua e sau ngoa ngai mai ka ua kopi e ngai wawa ai fiki. E mai fo lea ka le waku fiki kopi mai o ngā ua e laku koe whai a ko lea ka le. Ma ngai o mele sau. Alpau ale meni ke waka kere wawe ka upa. Le le winga lo whamaka. Le winga lo ka. O kilo ngele i le afo. Pe yo ngai e ka oko fie me. Ai pe se ofu se fai pe ponga ngai. Kara loa winga le umbi. E ngai ke waka. Piso malili loa. Wa ngā ke wakure poe mai. Ke lei longa opo se fai pe ponga lo makua fai. Mo fai. Ia. Ka ilo iai a kongo e ri poki me fai mako vaenga. E ata te no te sa. E ngai ke wa sasi i le mea. Lau ke waku pe se veli le mea la ma se meo se ngā fua kao oko. Wa e whapenga ai ngā kakaloma whai asola, ai kao oko. E o voi la e le mako voi kala i ai su ma makalenga. Sa ai kao oko.
ai ka o mai le si vai ngā kula makalenga. Alo kua makalenga, mari makalenga, kangi. Kanga o loa vifolonga lau. Solo ai vai o Yesu. Makangi. Ai pupula mai al auli umala ya Yesu. Pula kenge lale lene o arkenge ne. O kenge piko au le leia lea e fio mai ai au au loma. O le la kilo mai mo la ko maka. Ua kumu le loko fo i le mangao. O le la o va pe se pe o faise pa anga a Yesu markenge ke makule sai ai e ma ko la silfia le Yesu e ma ko voi la o le vang o fe kalku si alo ka manga kua o po fikalenga Yesu ale na o saut ton ale maukange ele fai tu manga fa yukai e fulu o vai ka ngai se pa fanga ku so ku manga ala mele o ku ele fulu o vai ele angale la vo ele invitation al val au ka ke o mai e angal fale ala mele o fai ele tingale el kengele da o sa fulu ma vai me sa le faia e o to mal fa kai moanga le alo mari o me fai el kingan el kengele e o kuli mango fia ke lo pe e o fai nga ka o fai kau pe nga kaile el kau nga lu nga kengele fai e o markeni ne ale sa kau sami kau kok yo me vana nga de uilo kau pe sa fa sela kau kau kok pa maru lu ko vol fisidi i la wa ma fa pe ya kai ka ma fo pe ka kau nga mai fo mai po le leile wa e kupu se me fa pe ke le fa longo kal fa sol pico o fa pe o ka ko se ka mai ka yo le ku pe salmasinga po fo va ese ya e mai ala ka vinga me no ka va ki ka ko finga oi ya ka ke de lo miski de lo na a ko le ya so wa a maile se fa singo fa makalanga me nga o fa longo ai i kukuila oi va pe wa fa sal la wen miskale o lo pe mika finga le ya ko ia finga le ya pisingisi kakala o kukuila i lungo de fakar ko ngale sa fai le medenga malanga ai fa pe o vao o finga le o akungu ye lua a ke o fa longo fa se ma foi kukuila desme fa pega e de kakala me ngi pisingisi fa pega e ngi duskala o ke fa pe o so o ke le do ali po o lo manga ye o te mata ile na mai fa salang mai tuila o yo tonu ana fa urulu ia i mata pu fa pe ya le o lo no winga la ko sa o mai el king ele se me fa pen kalongoi le se me o mai ni o te ri vai ni unha fono o la le mamla maua a faina fai se fono lo no winga e tau ona ia ini unha fono e whasala mai ai rengi unha fono whasala mai mankualanga e lualuangia le melea o le talanonga a le sa i ngā kupe fo al whaavaenga alo na winga lai pe atangia mai i le ai o se o ni whai ngā fono lo inga le se meha penana whaia
o ngana le li fai la tu sai nga tu pe na la nga fa wingai le dek so so mai lam le bele ngo fa longo wo ke ele la fanga o fanga li le finga le mala ba le o le fier ka ko mu manto foi o tele tupe waldo o ka fia ile le mala ba le ngo pupu kele ai fai e loa mo me o le passing o ka vale ma o fau ai fo i le skama mo wala kiki fa fau la i ho le longa fa lo ko ka vale nga ro le ku fa pel ka vale wa ku longa le fi ka fia a ka fila ia e lo ai fa nga le ka fi lima mer ka fi vai nga ko ngo folola e ma ko faola ma fa wau le ka vale longa ia e ke lo nga polale ki e fa o swai ma e lo fa nga le kafi ia wang e fa la ku ai makana me soro muri mai lo ko mol ka vale la ia ka mawar ka fi lima e fa ola ia nga ola ko ro ku le alu per ka vale e voi la per ko li mai la ia palingi le kafi o finga le kia markaufi e lua kaufi ka vale sa mai lunga fa ngar kia ko fa ngar kaufi le finga nga ia palingi foi le ngai lo le mele o le ko o le ka vale fa alu ka ngolo le kaufi ko kaufi ngala ngai le nga kaufi ia kaufi ku o le fa kaufi e sa ula para lu vale per ka vale la le na wo ye uma menga a vano ko la ko kala a laia ia di poki ala ko insinia e mo quale sefe al mala le sefe e pu kele ma o kele kai mi nga le kaula vea alo quale si vale le lo ku kale per pa fa ala va mai lunga la wala ko ki kia o ku ile va le lang fai su nga la ia li poki me nga la ko kongol ka penga ka li poki la ko kongol ka penga nga ma foi fai un fai jo vole sa valia fangali wole bang fangali ka wole va pe mai la ya bang ngole ku sifo o le ku sai fai se la ko mala ka ngo walu le vai sa kasi lan nga me la ele se mala ka alo fanga o fangali na nga kipi esele si van ke le fayele la ko wale fanga nga le a wale ma ke e fangali ya so ia kapungil mala vale fa so sa ke le kai miola ko fengalo le nga kai le na pu ke le mala vale kawanga avel fa mo moales ile sangole mo o lokanka ana winga ako kalangelo e pawale me la manga ya kupus fa la ve fa ko fo ya fio ki nisi fa ko fo ilo ore makwa lo kafi ore makwa irresponsible o se tulanga fa pena fa se minsta ya tulang fo etau na sila e me wala sama ko fo ya like sila fi le fi me dangerous le la makio o yola ka tangat malo man tua lenga fka sa ngone fa pen mai ya finale le fiongo fo ya tupuai o ia le fia alu le suito fia ya ono tulanga e le momoli ayafu a lea foi na sau noia tu puai le ai faiele ai na fale ai na fale le fo fa longo foi ai nisho minstare ar ko ka peleka wala langa mai foi upunga pe
o le fai atu le tunu I fale ia na fa tu umai temi tu le epa le ua ai fa nun koa sa I fa punga ai nga fa la se ka ua ke fa mama mai en mamaru le tunu wala sa le tunu o fale ia na fa ku le chapipi ale fe me pe ai ale ka kaso fa as fa mangai ke fa mama me vor kasi na kau fa le anga ia temi ne e no le me tino e buka ke kari ia moi ia le awa el kamine o le sina tanga luang o makwa le aku fale nga sa fai solo fa misinga maka ngai o fale sai ai o al fale HPP nga mai si fa misinga fai ai awa kalu nei la nga faul farkere le o mamalu akini ia fa misinga fai ai ia mai si o manga nga kwa manga ia e o so fua ia le fianga lue ile ia se fianga lue se fale makanga a faila se kala ka penga pe ai fale a kange mai ngal tanga tele mal mala mai ska ka ngalue le ile ska ka sa fa ngalue nga se ngalue nga e nga ke manga ia ai mo o le ku mama o menge official la ku official pala sa uya ka ki fanga ke ro ku ko e os fuolo fianga lu o mela meni e manga o ai ko nga manga ku fa penga ku sa pe ku kuru ele se si fi fenga la aro nga winga la ai fo sa fa penga fo I la ku la nga e a fo ele o ala ko fenga la malo ele mal mai ele so kanga merkaua ale mele ole fo ile kawol fale masanga nga fa ia upu kene le upu ale fa tangata wa ku mai se fale kele a fala ko ele kawol fale ai kawol ango fale o ke ngova mo akai se la unga o ke la unga ke le fa nga no punga mai le ka wal fale ala la me nga le fa fale ana me lang sapi ko wal singo su il fale le me nga le fa fale o la vo nga fa fale mai le se si fianga lue pe pal fale le se fianga lue pe a fai e pu solo ia wall fale e le se fianga lue pe ava ia ku kulu fale e le se fianga lue pe ava ia ku e makanga fale e le valia e fa kopu ai le nganga fia e ka ku ala ku mo ile le ma e ava o sa o lupo ku kusa le le ka wol fale mala ang fale kusa le ya ele me fai ngo fa mo le si me ai foi pe manga ia fa longo le si ele si fai la nga lo kwale alwa ele ngo fa ma fa le po le ngo lo mai si dia ku ka wala ang fa ngai lo le fa ala me fa alwa ba o 4 milion a fe il fa por falsa por fala por holo ai fai pe ko nga upu ia ka o nale le ngai mo me fai la nga vo ile le fa longo lo ile nga upu le si alu pong saia ele ngo fu ma fu fa upu le wingo ia le la ka o mai de fai un ka kanwa fa fe de me le fa malu do ko ro fe ka si ale me fai an ka dia le fa nga fo ia to le fo le me le nga ke fa akwa ia e de case le ia a timan matua a le a fiel famsingo le o leota a le uso leota ia le minsta o final o Harry a o leana fola la uli ia to mai lo samo le fa le la fo I mai ia molio le la e mo dia la uli a le wo mo dia ia timan a le mera na fasili
Pe kala fe ngai do is mele o le aia afia ia le sunga le famasino. Ai ale fe talia le simbo ia. A le monga kwa le fe kawi le fa longo le ko kelo mau ko sa movi ngole tu. Masalo e kusa le lea po le alawa kali o ke wakua. E kusa le lea le whakaua e leo lo whaafonga mai lau sia. Me whai onga whapea ua langa ai whasiti. Ua lawaranga. Ua lawaranga kali ai. A wai langa no whasiti. Ise mta opu. Al mafuanga ia le pi o kerea le ia. O kanga fo ia mara malama. E ka kaua o nga e le kau whakongu a kua sisi. E ka kaua ngā whaonga no ia mafofau. Ngai lo le mele o le whaipupula a le kilo o mako kanga. E ngai ke ua pupula nga vai. O le whaila lo ngai mea. E le o whaia sisi. Sisi me o whea le mea ruange ai. E le po le alawa le whai unga e whai. Pesa ua sa o le whai unga. Alanga o lea ua ye li la. E le se mea maka ngā kele lo whea roa e pe o le mon mo le lulu ho i le le. E le le e valo ia solo iao. Le tūlanga la ua lava ngā. E ka ua koe le kanga ka ele i mafofau minga. Sa kaunga mafofau i e momoa. E le whapeho e vale umakaka. La ea ka mai umakaka. E sei whai asau tala wale, ega whaikato kala mea na pō. Ia ai ki fo iua o mai mako loko la suka mange. Ia ai whai mai mako vaenga i kula fo. A whai po kala mpo a whai mai si vaenga ngā o so ngā kupe a whinga le a le kai sidi ngā o laku. Ia alai ngā angangafi. Sa whala vilavi mai ongo le fongo le ngai e ke sauai. Ale piu whawinga se fo i. E ongo le wa ai mai le sangi ako o kama ma ki ngā le ku. O whaua wharenga kala e. Lau mga pēse e saunga pēa. I le fongo le ngai sauai. Wa le iai whamabaunga le fongo ngai a fio mai ai ma kala mai awe. Kusa fo i mana ngā kūranga a konga e magui e fusio kako a kungo. Al fongo lea e le se fongo e fausa au e fo i se tato whaipule. Sa vala watu. E mango fo e la o ke malanga mai malisu whaipule a ua le mwhaiunga au e mai. Le whionga ala i a sa. O nga iei whale vilave longa ainga le fo i kapu i ai. Whaila i kukuila. E le lango sa wai longa o au ia ma le security. O le whongo fo i vave. Ma mai le stofi ai tonu mani la sfolili. La soalea nga makai le fongo. E ma ngafi ale la ku ongi. Al fono. O le fono, o le whala putonga lea. O mea tau matau po whale lotu. Ai o le tu sa whatawea. O la tu polkalame lea sa matutar no momoai. I le whatua mo mea o ngā voi lea mine education. E fau la whalongo. E o ngā mo whana o Samoa. E focus la voi le a wala e le memory o tangata. E iela mai se la to por kalame. O le visa o tala noi e vaku Samoa.
Ai o le sile vai nga la tu por kalame. E la tu te lau ngai na fo e fio ngale li. E la sa a fuai ona o sau. Sa masani ona o fa so ta isi fai pule o mai ai. Ono le avanoa o la ti tonu le pan o le malo. Le mpale mia le la sa so te atua iau fautuina le oisi fai pule o ai. Al ke milang ni, walua kul valau, alo ke avangoa. Le ala. Malaysia mea leo te tuli loa ia mata upu ia lua amwhai o na whaatuni la tua onga. I lunga fo e whaatuanga na mai whai pule ia na o momoai. Tau te le la fo, no whapela. O ke saunganga o mawae a mata o te sau i New Zealand. Overnight time. Ke o mai ua pole skofi. O moe ai no leu supo mai lo ila so valeili. O sau lau a ma telefono na na o mao le songa fua ma ia ka penga loa koe fo i Samoa. No le no musula le mai pe fai lo mai. Fara vela ve ia auto fa vela fo ia te au la fono. Ia, maresi mea le whako a waku ia lea. Sa wha maupopo nei, sa sau wha maupopo la ngā runga ia. Ia, au la le oilo. E peo tau masolomia aina so tai mai o tau ele ala ma ele tūlanga ia me kaururu. Wa ile a ule pasi mai. Ia, le tūlanga la na. Ia, ia. Le la o mai, ia wa o kei ko wala waku. O va pefe se o le whailo kusi la mako. Me la e kupu mo whailo kusi. Pele anga fwoi pe a le leikele. Nang ole hero po kla. Pele anga fwoi pe a le leikele mo me ko angan whailo kusi. Ila ngānu anga e so kai solo ho i le. Yo. Ia le la wo kou ilo ai. Yo. Anga le la le proclame anga whapengi. Wa koru kula kalungo moe. Patai au la a matua vanoi foi ma ta pena pena lolto e telefone. Ia wa ve foi la lo usau. Ma mea o vatua vai le ele mautu o potu o toi fasalonga. E wa fasalonga ia e sa mai o. Ia o ke kilo mai lua por ka. O ke kilo mai se songa lua vai ia le ia. Ia a paule me makarango mai ai. O ke fo. Ia va pega ia le ka mai me o ki. O a karango mai. Ia mok. O le la wa fatua o mai o vai ele mautu o me whainga luanga. Ia wa foi le sota inga malma malu o tato tunu. Ai mo moli atu e foi fa malo. Wale na o vi inga o le atu e pesena. Oi le le. O le foi fia o i po expand po klame. Fatal no mata upu i longa o tato tunu. Moi. O mata upu i saorele. Ma me tonu whafonga tato tangata e mai se te tato tangata o di taia nai tangata matutua. Ia peo se mele tua ia ia le whalongolongo ia musika. Ia masina tala mai Samoa. Mo ele le. Ia masina tala mai a matou. I ngai mau mea ni poki se mai. Ia na matou mai foi la ia au mai sina whamatalanga wae. O le tele a nei whasalalunga e whai. E whai mea sa matou whai a whatasia. Ma la tau ia o te tewa e se male chapipi.
Pila o lau tau vai. O le whao ngā mātou mawhutanga. O ngā milo mai e leo ngi mea e tau whaateli tonu nai fo i tangata. Hei pawasi o lapta i ngā ia lato o mai whaia ia mea ia tau whai fo i ma seusi sila. O wai le whai peo te ngongu. E tau ano o tau tala i le mesa. O lato nei fo i whato a mai nei ana na fi te tonu o le paki. Ai sa whawhia ngai o mo lato tua. A mata mai al teimi o whia mea no mo watu lona tina. Ia, mai si o lato ia. Sa matu whawhia ngai la ma lato na lato matua. Ile o malama me o kaukala ia. Ma le loto o mata o pusa matu whaia na te. E launa tupu ia mea le lokea fua ngā mea. E paua le mea. Whaini a lato ngā lua. Whaini lato mea. Ai so ia le aku whai kio mai fua i mea sa matu whaia whatasi. Mao lato matua. Ia mau mai o whamkala i ai le winga o le mea ma le mea. I le ia masau tala i ai le mai o lato whaia lato mea. Ai ua whaale anga fua mea ua o ta oto. Mea na mato whaia whatasi mao lato matua. Kusa lewa mai koe whaaleanga mea sa Pe ua ngai mai e ateao. A ua ngaloi. Ua koe ngofa lako mwhaaleanga o lako makua ma o lako kasengi. Yo e. Ia e te manatuaina o le aso nei o le aso a tamā o nei au se tāria. Ia o tamā o malawan maoto sa mō vinga le atua. Ia si e sa ungo kia e whaamanguia atu nei tu ina mātua. O lo kui mui panga. Wa ana le susu mai. Mai a fio mai i tonu tātou pokalame. Ia ma tātata noa fo le avanoa le tanoa mai lo tamai telefoni ma atata noa. Se manue te malanga mai o mako wifi. O mako wifi. Ia e. Alonga e te. Ia lea lau e malanga mai. Ia le whaileuilo na whailo atu ia te lausunga. Lea o ngā tā whatatanoanga le whai mai Samoa. Ia lea lau mo le mau le asona nafi. E ui lava na matua matou mau wale tala. Ana le lai mai alo me le oi i whina le New Zealand. E taunu, matou te le, ia lea lana, o e lava na mwhaina mai. Ia e, tanu ai ono le tātou tatanoanga le na whai. Ua matou malamalama i, sole mo kape pelo a mea le whaste wha mea matou. Na ina le tangata wha mea tole fua. E lea mea te lea mai ele sunga i ala uli e whatatanoa le pokalame. Au wheatu, le ai. O te whewhe. Langa o le pokalame e le eisesi e ole olea le mi inga o le atua. Ia eo mana te imine. O te le whatanga ia se tūlang whapena. Ono le tele o nei pepelo na whai e le sunga i ala uli. E whapena fwoi lea lispeside mai. Pea whawhepe te lea me te mai taipalmia. O le mea la vai tasi. O le mea la vai tasi. E le whatanga le mauta Samoa ni tangata tala pelo. Ia, e whesio sau nuanga nei ta maa le matou mawhtanga e sau noa to ve manuia wa lava fwele ia matou. Ia, wha umano tāpo kalame na ngai fwoi tāsu tele mula so tai a. Malo, ia. Ale avanole nei o te mole tuai le whamalo tai fwoi ta ma uma Samoa i Australia nei e vape foi New Zealand. E ia le o bufoni le tele al soi fu al tangata. Mari. O le telefoni na alo nei loa. Mai o le tama. O le whaarurunga le aiga. Mari. Ia whaalongalango ia le tina. O le tama le breadwinner. O le tangata ilona malosi.
le natura le na fausia i tātou i le tua. O le tamai e whalanglango i ai le ainga. O le malosi le o le ainga. E altina. O le na ia le ngā luenga utu o le vai o whanau. E we wa ese le mele ua iai le langi ne o na pō. Ua malosi a le anga i mai o mnatu ia fafo. Te lea le tau o tina. Moile. Ai mai se le senga tulanga le ua iai le langi. Fatusa tu te loisia tu nu o maltaimi le nei. Ele fo tani sa mai ai tina o tunu alapi. Fa sala to ona o nyaonga. Moile nei. Fa sa on fini loans. E o fo i mo me o te unga e lare le el fine. Sa mau fufi fo o la tomata. O wane i va ia tuta maloloa. Yo la tomata. E fa si la lo ia e fo i le woni to sina mai. Boy. Ni mana tu tisi o yo nisi i tamata. Boy. E kurul ke tele ia to e ngā whainga. Ai o le tamai o le whaavai au tua le o le vaingo ainga, tausingo ainga. Ea mai mumuli atu le whaafitai le mawhaiona me seal nā tūlanga. E o voila ia son nei. Tua ia tātou le tu pāo tama le sawaina o tina. Ia. O lo ia i foi mafuanga. E fito i tonu a il tama mal tina la tau. Ai o le whaio la so whapitoa mo tama. E tā ua tele. Tā ua tele e alo iai. I ala ngā runga tele le tama. E whai mo le tausinga la inga. E na ua a matane mea tatu whainga malo. Na mua whataua tina. Te lea mea na whai. Mua wha atu le lato mtanga luanga. Na tātou le Pasifika le malo na mua i melea. Whatu whapitoa se mtanga luanga. Tau mtanga luanga tina. Nā alua lulea. Whailo le unga e whailatua so malolo. E le siam so malolo tama. E la le mena tuku. Wa te ia ua mato whanongongot. Walu le atoa e whaingala o whai business. Il whataunga o lato o loa. Ia no wholo ma whalau i loa lea so ke ia se kaimi ua. Sau manatua la sa nei la sa tama. A so aku la sa kama Amerika. Alu le omi a la sa nei. La sa tama no New Zealand. O mangeleu kai kolu kai fasus aso o tama. Ia, a wavo ele ienia so whapiro na tina ia na whaila to waso whapitoa. Ele ngatala ina whataua le aso. Aua malolo ai male. Male malo ato male tunu. Aso malolo. Ia o ka mafo ilako. He pe ua manga ia ke ia o. Le umia hui isi aso ka mai ko mai whangau. Ia, that. Lau se lau ka lale o la so o ka ma. Ele umia koe whaifo. Wa koru la so ka ma le kausanga. Ia pe lau a matalon to mumu ia tina.
Mo kere ali ko waso le ka sian ma ko waso. I. Taluela le mele le ai o se aso fa pito ta male la na te clea i lo le. I. La so ta ma o sa mo. Ma su ia i lo le fa punga no fa i to filau. Ya ka ku ka ma. I. Ni se ka ko so fa piko e fa. Ia venga le kasi ale aso ki nga ko se la wongo su lima so ko sanga. I. Le fa a vo i fa tau. A le si ko se la wongo su fa. O ka ko waso ma. I. Ya, ai ula volea. Ia la wai wa nga fai le. Pawhetai lava. Ia la so tama. Ia la lau fifi tama sa mo. Ia wale vanga o mal mako aso kama. I. Ia o teilo sa ule fitu a faito waso tama. Pe ia la wai laki ma kwaso tama. Pe ia me va pe. Lela. E tawana matula va malo. Tai. Ma e fu tato filo inga la so nafi. Tai lava. E lo to a foi. Tai. E tu sai o le whengamlanga mai. Tai lava. Ai o le tulanga le na. Ai e si au tala le tau whai atu, whapupu atu. I. O le fia finei. I. Lea e te tala lo i ai le vai aso. I sa moa o tau manatu le msale lopo na tonu leo so mai nata lea. I. I la sale nei. E te talai le aso fui sa masano tau vai aso te wila. I. Pela ua leo whanga e si o tato malo le vai aso lea. Vai aso le nei. I. E whakingo i lo mea ko koe o le whamanatunga leo no su tau sanga. I. Vai te mitonu nei o te wila le sa o tala na tu na mate tau sanga. E whi usala uwa tasi. I. Sa o malangai i tutuila. Oi, i fiti. Ma o vai e mawhauwhaunga lea. O le whai o se te wila. Ea, no sa wailo la, ea whao ngā loa le, ea le mawhauwhaunga lea, ma lea so wha pitoa, tau whate tai, e makopi ai. I. Ona mua maularo tele ma pa u ia tangata se si mai te mitonu lea. I. Ia lea lan whao so e rol tatu te wila. Kalu mai la kai mi ngā makai. Walu lunga al fia wako palang makaka ukanga kalafa. I. Wa atu e fia mata te wila. A lava no foi la le wa whata wai. Wa hola i tato business. Ma ua ko kele i loa, wa sa low wa le period ne whaingo low tourism period. Kau leo koe inka kai whafo. Ale la nga pingi ale mele oso lo i runga ia. Le whaino mela tangata, wha oso i lo i maisi mea e tai pela o le wha mamai no nu. O le whai o taulanga, o i whai o i wha mamai o taulanga. O asola nei e matua whaiwhai ngā siwa ese. Shows e whai e pia whaatawaile o mea tangata. O mea ai. Ai amata fo i tau wanga pese. Mai ariwa tasi le sa whai eile ma meo o afo i o tongi. Sulfa o vai pese na tau vanga mo ai vatas. Sulfa o vai pese o te manatua e lua katoliko. O si usenga ma alisa il tanga luenga la vatas. O vai pese le whakasa, o vai pese ale afo i ale mamona na tutisi. Ia, aloa, wa saula
tūrangana mai lunga, sulfa, sultolu, sululua. I. Tau mai lo le tūlua mai tu klaulon kōkoro. Ai le sa wale launga o mako fai pese. Isi usenga. I. Ia ma ale sala matum tanga luanga tas. Ia mako ngofu mo kakale li fak. Ai tau malo mal tūlua. Tūlua ale kale si katoliko ia le sa. Ia ele kikin fe eia ale sa. Ele fe eia asusa. Ale nala sawa ia la mato fes. Ole no pe ongo e isi kawanga mako veale. Ia le avo ia sel. Le la na sawa lola e o mela ia o te wila. Ma losi mai ale o tu risi foi. E sa mo so mai mawhaari ngā whaalelenga pepe. A tina. Koe la langa a koe ni konga. Pela lo mata watu wa le sa whaifai matu ngā waa. Pela leo a mata i mea. Ia wha malunga leo no suru ia tautanga. Al taua la ne mawhonga le te wila. O mato manatu nei. Po le ala se fungala au le whailoa i sa mo. O fungala au ale a pelea ia a kau. E vai a kulonga kal whakulonga fungala au kauanga lo i le. I le avo i te wila. O sa mo. E lau o mai e kongu kalangolo. Fe mais ole moso oi tanto to vel moso oi manongi al va level moso oi ele umia ma mai kawanga lo ke wila ate mana tuala le manatu safari e tono cabinet ole ngo tonua te wila le avapua ai le o senga ngole a fal kuala tu stala ai ngofo lo ma ke u avapua u male malai fuolo alo ko le ka mai ke ula ia ma fa ku solo no fale ma gola a saulo le la la ingai lo ia ke wilangi pela ila mo le ila lo makeu e al fica la vai ngoma bo tau mai teu ila e ala la wa fai ngolo ke wila an mena na fai atu oi ai nu ole makua e au le leike yo le ila mai o le te vai lo wata pero le ila mai o te wila pero mena na le la na tau avelo e tato le te wila ai ke ai le moso oi e tolu e tau sanga anu tato a whano aku wa fai fo le aso kukuila a wa fai ngoa lor moso oi e sa tau lan tau tato o le teu ila kaula kou teu moso oi o teu moso oi la tu sala rau tau ave e tu tui la tau na whangala au fai loa ai o i perkania pea ka wako le losa le sau la ku fuae fo ia o le o kaloa o le lango mea maka ia i fo i Afrika a tātou la o le lanu moana o le lanu moana le kako lango ai pia ia male ora i foi langi o kako e pia ke wila a le lanu moana ia a le lanu moana le malo le vanga ia
e le suia la le langura e lang moanga o lo lang o lang moanga ia le lang o malo le la e ta alol man sa mo lang moanga ia ko mai le o ka lo o black lang fai 2014 there ofu mai ko ofu lang moanga lang ngal malo ai se an me lang moanga le se e ngai se fa vai po se me wa lang ka ko lang moanga wa fa pe ma sa le lang ngal fu el pe o le ka avea le lang moanga fu le tau avea le on manatua o le lang o le fu ale fu i so tanga i le lang o sapi o ka kou le ko kongo o le vasa Pacific o le koko o le lang mo pe o le koko masa ngal kasi ala la ko le e avea lang mo ko o tonga vo le e lo fu por koko masa lo ngal koko a fia koko a fia fa masa pe la ko kup yo a ka ko la le lang mo le lang o sky lang o sapi le fa lang o e ka ko i le kelo ka mafa o pa ni lang o si mang e o le sky lang mo fo o lang mo ya ke o lang mo lang sala ya so se mea ke ve mo bu lang sala so le a lang boanga o lang mo sala kong o le lang o le saltong a tu mai fo i te tonunga e man ko le lang wale tina le tu o le lang wale lang wana o le tina e mama ma lang sala e le lanu e pa ia o le lanu fo i le ai man ko fo i le taua fo i o le mele sa tata no ai le me alo fa le tua le rana ave a kamaifa le sa le tonga le te filifili ai ai fa nga seva o mana tu fo i le upu le e a ele usta ana e peia ile o le tua a wa pula yo maka ana e peia ile o le tua o le fiakua la o eva le la le tatou lo tina na vatu i ai le avo e le pawa lea e te fili sa o loto ai i le se ma le sa ai ngovo fili le se e le rau ka whako whapeo lenga o mai ai mai sa la tina o tina e mo kua e le finangaro le tua nga makua ma mawhai ki ngā le ki ngā whakua o fo i leo leoki i tangata e le ngata lai le nā e makua kau mai a ma leia ma whakianga o ki ngā tina o le amtua ma whatia i teimi whanau wai lua o le si me te ma whatia te le ai o le ala vea o le mai fua o le ala vea o le mai fua o le alua loko lu le vai fua lu loko po fefo i meo ka whao ai fa me fo le tue fua le mela lea le makau kia o le mela nga whao ngā sea le filifilinga sa o loko le pao le ngā vaku i ai e le atua o le nganga ma le sa o tonga e whai o e whai unga Yo ki umolo mkako. E lua la sala ia e. Whai unga ki kere whawhamsinonga e lem whai anko e solo ia le kua. Lei unga momoa. Lei unga ngā whamalai ai le kua sakaki. E ku se oti. Malako uma angelu yang ke. Lei unga ronga lua. E oki e karaka. Kaka uma e whanga mai.
ia fo ia a fioki uma o le sala langa kalua le mele nga a kupu ia e maonge lo leo ia mo meo angelu leo il palkaiso olonga winga la wa le fe mai e sa ni su sul kol pilionga kalunga fai fiku sila lima sul milionga kalunga umanga mai ale amka nga fa wela la Olo. olonga winga akamba e ma mose ma le perfect ele am se sing sa la ma umma il ngo fanga fakrikati se fakrikati mai a se mari yesu faka ul falka Olo. ai ale nganga la le tala na kako woki o mai whainga ala tātou tina momo o e. A nāru alu lola e 4 milionga kausang. Whakingo loa le il valonga. Ale a whanau mai tātou li. I se tāpo. A e ngofo la mai mawhawhau. Wa whawhosei a ngā whailoa ia kapiliatu. Ka ua kuloa malwheau. E nei whapela na tu oso fo i lele ia mali ia. Ma saularu ka lai, oa lewa ele ai. E umian ka imi o whatali ia kapiliatu. A laene e ia sitali e mali. A la wānu le mawhawhau mali ia. Ele maku ia. O le mele la kupu ia kia. O le kama wa umang whaikau kuspai. Sa oa oi i tu tonu o le. O le maru maru kenge uma. Whangau me le ngafa sa kawika. Whapefo i makama. Wa wai loa wala ka mai kaimi. Kalua kusi vo lele i. E vo ele si tu si o vengan tuai na Isa ia. le ai. Na tau mai ai. Kanget. Kanget. Na kau mai mo lola wala ka mai kaimi. Ona mala au mai lo le tau le mo te mai tai. O mai lola e no nofo i tono man mato. Ma faila to wa e sakalia. Kai mila nga o le e sakalia ma se peta. O le de ma. Sakalia le sangungu. Le sangungu. O long kai mila o le a vo i o stau lang siria. Kai mi kongu ale. La le fa salai. Sang kau ngai loa makali kongu me le lai maram lam le mali le meo le akupu. Ala ko kuri la ko kuri kapiri no fakaki. E nala le o mo mai si tustusing. Ngai nga fa pe ya kapiri no maria. Lo fatali le tua sautali. Ola ya stali. Ya ve mai no mali ya. Fa ya e pe on e talai mai. Le kau kai mia le. E man to vo tanga tau mali riulai oi. I lai oi no whanga whatulitari. Le kasi ngā characteristic o le nganga. E ngā kei loa uma mea langa ia kulu mga kua mea kupu kua. Laki loa uma le mea loa al kamina ngā alfa pea al kaka vole. Po le ase kati. O le ase kati. Ala ngā ngā pa ua kua le upuru ngā o exercise loa langa pūlenga sa loko. Wai ma whaiang ke e ngai ngā. Kai pe foi. O ngā whai eva. Ma whaianga sui langa kari o kere mga o iai. E la munga whapengi ale kakakari. Ale kaimianga io i loa. Sao mo loa longa winga mkua pakia. Mkua pakia o le vaenga umaianga whakarikari. Ia nga io kua on lo male. O le kaimianga io ai ia. Ia maria. O le kaimianga nga koa ilo.
O le taua la o le mele te anga ati ai. A le sitina whaamalia inga kako. A le sitina koe si kia le tūlanga o le tangata. Malo. O le tūlanga la ele tāmitau. Le watali le tūlanga la te loa, langa e whaita mea mo le aswa tai au. A o te loa fwoi wa, mani e fwoi leo whaafonga, ta māmatina mātua, pauri mei ei whinanga o le tusi mai a te au whai mai, papa, utua au le lei a papa, o le a le medicine le whamanga. I leo o loa nei, o le te wila, ia tile tile te wila, ona ila e leo fōringa po papa stui, ia ai o te loa, wa mai a tapo kalame mo nei po, paftai tele lava te loa, tele lo pisi tau fontanga nei, a le aso tai au, ia nei tami me la iti lava e fwoi mea, e au fwoi na whatarina le aso tai au, nanga lea e feswina mau mea le te api e tu sa fwoi ma fontanga na e suma iai, ai nu, ia wa uman mātaimi ma le tionga tete sit. Ia, malo whaafitai sa moa tato po kalame na mo ne yaso, panuia tele ne yaso, whaafitai le au tusi lungo apio fōlinga, pia fō tato YouTube, le mafuta mai, ia ma le te whaasoa i whaaloalo i lungo tato i tū lau, whamanuia le atua i whainga malolonga nei pō, i le mamalo le atunu tato to i whiloai, pia whaistato po kalame le aso atai au, ai mo nei taimi whaaso i fuaia Samoa lo watunu pele, mai le mauti Samoa vi ingo le atua i sini au Setalia.